Rayt, so di rikɔdin dɔn bigin. Una kushɛ, kushɛ, una kabɔ. Na mi nem Temu John Fuller. Na mi na di host fɔ di Wɛlbɔdi Bɛtɛ Pas Gentry program, we na di Salone Organization of Greater Manchester, na in de bring dis program to wi. Dis program de kam to wi frɔm pipul dɛn within wi kɔmyuniti, health professionals dɛn within wi kɔmyuniti, Salone kɔmyuniti, nɔto jɔs Manchester na ya, ɛn wi gɛt pipul dɛn frɔm London ɛn Birmingham ɛn places like that, we wi ɔl dɔn kam togɛda fɔ lɛ wi tray fɔ ad bɛnifit to wi pipul dɛn. So a de aks se lɛ wi mek very good use of this. If wi no ɛnibɔdi we go bɛnifit frɔm dis dialɔg, pas di mɛsej. Oke? So, bɔt bifo wi bigin, a go gɛt fɔ sho una udat dɛn na di tim ɛn stɔf lɛk dat, dɛn wi go stat. Tide wi de tɔk bɔt sickle cell disease, we na Dr. Mohammed Kamara na in go de tɔk to wi tide. Dɛn a go go tru di tim ɛn tɛl una udat dɛn na di tim. Dɛn afta dat, a go an ova una to Dr. Kamara, we go tek wi tru di sɛshɔn tide. Oke. Lɛk we a bin se nɔmɔ, di Salone Organization of Greater Manchester na in de champion dis program ɛn de du am in Krio. Wi no se bɔku ɔda program dɛn de we dɛn kin du in English, bɔt sɔm ɔf wi, nɔto se na lack of intelligence or whatever, bɔt ɔntɛm dɛn we wi kin sidɔm bifo dɔktɔ dɛn, so sɔm ɔf wi kin fred fɔ aks kwɛstyɔn. So dat mek wi de bring dis program to una, so at least wi go ebul ɛksplen tin dɛn in wi yon langwej, so wi go impruv di ɔndastandin dɛn ɔf wi pipul. Bɔt ɔlso, wetin mek wi de du am, na fɔ lɛ wi sensitize wi pipul dɛn. So if yu bigin fil a we ɔ bigin si certain things, yu no wɛn fɔ dil wit am na os ɛn wɛn fɔ seek medical advice. Oke? Ɔrayt. So in di tim, wi gɛt Dr. Kamara, we na in de prizɛnt to wi tide, we na emergency medicine consultant na Greater Manchester na ya. I gɛt a lot of other expertise dɛn, areas of experience, bɔt as una no, in ɛnitin we wi de du, i fayn lɛ wi gɛt agbagba. So Dr. Kamara, na in na wi ed, na in na wi lida, na in de bifo. Oke. So di nɛks pɔsin wi gɛt na Miss Rugiatu Kamara, we bin de tɔk jisnɔ, we na mental health nurse ɛn a health visitor. So in go de kɔva mostly tin dɛn we gɛt to du wit mental health, bɔt ɔlso i go chip in bikɔs i gɛt ɔda experiences as well. I go chip in wherever i si se i go ad value. Oke. Di nɛks pɔsin wi gɛt na Mr. Ibrahim Sesay, we na qualified social worker and mental health advocate. So insɛf go chip in as well we i si se i go ebul ad bɛnifit. Oke. Ɛn di nɛks pɔsin wi gɛt na di list na Miss Fatima Koroma, we na a nutritionist. I bin dɔn prɔmis mi se i de atɛnd tide, so a de luk fɔwad to dat. Nɔmali, na in kin tɔk to wi bɔt di kayn ɔf fud we wi fɔ it, aw wi fɔ it, aw wi fɔ pripia am fɔ lɛ wi liv a healthy life. So at some point, una go yɛri am de tɔk tide. Oke. Nɛks pɔsin on di list na Miss Aminata Jalloh. I nɔ go de wit wi tide, bɔt na in na wi clinical pharmacist. Na in yon qualification, na in yon area of expertise dat. Nɔmali na in go tɔk to wi aw fɔ tek mɛdisin, yu no, wich kayn mɛdisin fɔ tek, aw fɔ luk afta di mɛdisin, yu no, aw fɔ trit mɛdisin ɛn stɔf lɛk dat. Bɔt i nɔ go de wit wi tide. Oke. Di nɛks pɔsin wi gɛt na mi yon bɔdi, Dr. Ture, we na general practitioner, bɔt insɛf, lɛk we a se, i gɛt vast experience in difrɛn difrɛn areas. Yu no, a dɔn gɛt prayvet conversation wit am. Sɔm ɔf di tin dɛn we i dɔn tɛl mi, yu no, i blo mi away. So, una go yɛri am at some point. I dɔn jɔyn, i de na di panɛl. So, if una gɛt ɛni kwɛstyɔn, una gɛt a wide variety of pipul dɛn we go ebul, yu no, gi una di advays we una nid. Oke. Ɛn di nɛks pɔsin we wi gɛt na Miss Aisata Shaka. A nɔ no if i gɛt fɔ de wit wi tide, bɔt a min, na a mental health nurse and also a social worker. If i de wit wi tide, a go mek una no. Ɛn at di ɛnd, we una bigin aks kwɛstyɔn, if i gɛt ɛni input fɔ gi, insɛf go gi. Oke. Dɛn wi gɛt Miss Fatmata Kamara, Mrs. Fatmata Kamara, we na Uncle Doc in wɛf, insɛf na mental health nurse. As far as a no, i nɔ fɔ de wit wi tide, bɔt if i jɔyn wi, a go infɔm una se i dɔn jɔyn wi. Oke. Na a mental health nurse. So if insɛf jɔyn wi tide ɛn i gɛt ɛni eria we i go ebul ad value, i go ad value. Oke. And the last but not the least, hopefully, na misɛf, mi na Temu John Fuller, mi na business IT consultant. Mi rol na ya, lɛk we a bin se at di biginin, mi na jɔs di host. Ɛn ɔlso, a de ya so fɔ mek shɔ se dɛn agbagba, dɛn pipul ya we dɔn lan, we gɛt ɔl dis ɛkspiriɛns, lɛ a mek shɔ se dɛn ebul kam to una in a way that, you know, there will be no interruption. So mi yon jɔb na so na fɔ mek shɔ se una gɛt dis program in di we aw, yu no, una ɔl go lɛk. Oke. Wan mɔ advays, duya mi fambul dɛm, bifo wi bigin. Wetin a go advays is, duya, di advays we wi de gi na ya, wi nɔ de riples una dɔktɔ dɛm ɔ una medical professionals, una physicians dɛm. Nɔto dat de wi de fɔ na ya. Ya na generalized advice wi de gi. Jɛnɛral advays nɔmɔ ɔf aw wi fɔ luk afta wisɛf. Wetin na di tin dɛn we wi fɔ luk fɔ if sɔntin apin. So duya, if sɔntin go rɔng ɔ yu nɔ api wit sɔntin ɔ sɔntin, yu no, yu want mɔ ansas, duya, a de beg, si yu dɔktɔ. Oke? Wi nɔ de ya so fɔ gi pasɔnal advays. Naw, if yu want pasɔnal opiniɔn ɔn sɔntin, wi gɛt an email address we a go shia wit una. Una kin email wi de. Wan pan di profɛshɔnal dɛn go gi una a general advice. But at the end of the day, wi stil go advays una fɔ si una mɛdikal profɛshɔnal. So at this point, a go an una ova naw to mi agbagba, bɔs, Uncle Doc. Wɛn yu rɛdi, sa. Mek a sɛt ɔp. Fambul dɛm, una du, una kusha kusha, ɛn tɛnki, tɛnki fɔ we una ebul fɔ jɔyn mi tide. Di tin we wi de tɔk abawt, obviously, na sickle cell. A nɔ no ɔmɔs pipul dɛn de wit wi, we probably no wan ɔ tu tin abawt dis, bɔt a tink se na impɔtant tɔpik fɔ lɛ wi ɔl engage togɛda, diskɔs am, ɛn, yu no, ebul fɔ jɔyn an togɛda fɔ mek wi pipul dɛn aware. Sɔm man gɛt am, dɛn nɔ no se dɛn gɛt am until things happen. Bikɔs wetin du sɔntɛm na tret nɔmɔ dɛn gɛt. Yu no, nɔ gɛt di full-blown siknɛs. Na da wan dɛn de, na in nɔ go no wetin fɔ du. Bɔt di wan we gɛt am, we no se i gɛt di siknɛs, yu nɔ nid fɔ aks am bikɔs i no se i go de gɛt di simptɔm dɛn, i go gɛt di kraysis dɛn. So di wan dɛn we wi de cater fɔ na di wan dɛn we nɔ no. Di wan dɛn we no, dɛn no ɔlrɛdi, dɛn no wetin dɛn go gɛt fɔ du. And of course, if dɛn gɛt fɔ bigin fɔ plan fɔ gɛt pikin dɛn, famili, dɛn dɛn nid fɔ no wetin fɔ du and things like that. Ɛn mek a tɛl una se, if pipul dɛn se sickle cell na tin we de di mɛn, wɛl, a go disagri wit dat. Bɔt wi go tɔk abawt dat as wi de go ɔn, una go si wetin a de tray fɔ se. So dis na jɔs an introduction to una. Wi mek una no se dis sik na sik we de afɛkt the whole wide world, na global prɔblɛm. Jɔs lɛk aw wi de pan COVID-19 so, na so dis prɔblɛm na global prɔblɛm. Bɔt yu si, bikɔs na wi blakman dɛn, yu no, na in dis tin de afɛkt mostly, wɛl, di wɔl nɔ pe atɛnshɔn to am. Yu no, yu fɛn ɔt se ivin sik we dɛn kɔl cystic fibrosis, i gɛt mɔ atɛnshɔn dan sickle cell. Bɔt a kin tɛl yu se di sickle cell in prɔblɛm i mɔ pawaful, i mɔ, as I say, impɔtant dan ivin dis cystic fibrosis we de afɛkt di lɔng. So in some ways, yu go se sɔm discrimination or not, but clearly, wi nid fɔ mek wi pipul dɛn bi aware, fɔ mek dɛn actually gɛt sensitized, fɔ no exactly wetin fɔ du, wetin fɔ luk fɔ. Yu no, bikɔs a dɔn si dis tin impact, yu no, i gɛt a lot of impact ɔn famili dɛn, to the extent a si pipul dɛn de dinay dɛn pikin dɛn. Sɔm man de fɛn ɔt se wɛn dɛn bɔn pikin, nɔto dɛn bin bɔn dɛn. Yu no, the psychological side of things, dan de yon nɔ fɔ tɔk. The mental health side of things, dan de yon nɔ fɔ tɔk. But clearly, there's a way forward. Wi nid fɔ actually si wetin de abawt. So, mek wi stat. Bɔt wetin a kin nɔmali du we a de prizɛnt, a kin ɔlwez aks pipul dɛn kwɛstyɔn dɛn, so dat wi ɔl no se wi de lan frɔm wan anɔda. A kɔl dɛn kwɛstyɔn ya icebreaker dɛn. Na fayv a gɛt pan dis tɔpik tide. So di fɔs wan na in dis. A want duya fɔ mek una no se, nɔto se na tɛst wi de tɛst una, right or wrong answer or whatever, wetin yu no, dis na jɔs fɔ lɛ wi ebul fɔ ɔndastand wan anɔda. So wi want fɔ lɛ udat de na di ɔdiɛns we no, udat na di fɔs pɔsin we aydɛntifay ɔ we diskɔva dis sickle cell disease. If una no, wɛl, a tink di tim manija, TM, Mr. John Fuller, bin dɔn tɛl una se una yuz una pad dɛn fɔ mek una tɛl mi wetin una tink. Udat na di pɔsin we una fil se aydɛntifay dis sik? A go gi una a few seconds fɔ mek una tink ɛn dɛn mebi rayt wetin una gɛt fɔ rayt. Ɛn dɛn sɔntɛm wi go go ova dɛn later on. Oke. So, udat dɔn rayt in ansa, wɛl, a go gi una di ansa. Na di ansa dis. Di fɔs pɔsin we fɛn ɔt dis sik, dis big, big sik, na wi yon brɔda, ɛn wi prawd. Wi gɛt jɔy fɔ se wisɛf sɛf de na buk. Bikɔs dis man na di fɔs man, di fɔs blak man we gradyuet na Edinburgh. Una go si dat very shortly. Yu no, i rayt in buk. Na di nem una de si so de, 1874, na in i rayt in buk. Naw, I would say 60, 70 years later, na in Western world actually identify am. So di ɔda pɔsin we identify am, i identify am 1910, we nem James Herrick. Ɛn dat na frɔm sɔmbɔdi we kɔmɔt Grenada, we na bin, yu no, sɔmbɔdi na dentist, na dental patient, we dɛn si in blɔd ɛn dɛn fɛn ɔt se na di sem tin. Bɔt dis wi yon brɔda, we nem Dr. Africanus Haughton, we na Salone bɔn, na in diskɔva dis tin fɔs. Ɛn obviously, in pipul dɛn na Igbo dɛn, in papa na Igbo, bɔt i bɔn na Salone, dis man. So wi prawd bɔt dat, ɛn a nid fɔ tɛl una se na tin we go dɔŋ in history. So clearly, wisɛf gɛt fɔ wi shek wi chɛst smɔl, wi se, yɛ, wi gɛt wi yon brɔda. Yu no, rayt. Wɛl, sickle cell, as una si, as a se, sɔm man de kɔl am sickle cell anemia, sɔm man de kɔl am sickle cell disease. Naw, we yu de bigin fɔ tɔk sɔntin bɔt sɔntin, yu definitely nid fɔ difayn am. Yu nid fɔ diskrayb wetin na dis sik. Ɛn dis sik, obviously, di blɔd, wi no se wi ɔl gɛt blɔd, bɔt di blɔd de we na nɔmal blɔd ɛn di blɔd de we abnormal. So di tin we de kɛr di blɔd ɛn di oxygen go na di bɔdi ɛn dɛn tek carbon dioxide, na in dɛn kɔl heme. Ɛn di protein we de pan am, na in dɛn kɔl globin. So we yu kɔmbayn, na hemoglobin dat de. Yu gɛt di nɔmal wan, we na nɔmal hemoglobin, yu gɛt di wan we abnormal. If yu luk at dis, yu go si se di nɔmal wan, yu si aw i rawnd. Na in mek i actually very strong. I kin resist ɔl kayn tin. Ɛn if yu kɔt am, yu go si aw i de na di midul yanda. Whereas di wan we na sickle cell, yu si am, i shep lɛk sickle. I shep lɛk da instrument we dɛn de yuz fɔ kɔt rɛs. Da wan de we de ɔplayn, frɔm wi Temne pipul dɛn, dɛn kɔl am wɔtɔ. Na sickle dat de fɔ kɔt rɛs. Udat dɔn actually avɛst rɛs go no wetin a de tɔk bɔt. Na di shep dat. Ɛn we yu kɔt am, na so yu go si am. Na di sayz dat de. Yu go si am, lɛk, yu si di difrɛns. Naw, bikɔs i shep lɛk dat, clearly i nɔ gɛt di sem kayn resistance. I nɔ tranga lɛk aw di ɔda wan de. So therefore, i kin bɔs we i de go tru di rop rop na di bɔdi, ɛn dat de na in kin kɔz da blockage we kin kɔz di prɔblɛm fɔ sickle cell dɛn. So a de go bak to di history, mek a jɔs tɛl yu, as a se, dis wi brɔda, James Africanus Bill Haughton, as a tɛl una, 1874, na in actually diskɔva dis siknɛs we wi de bɛnifit frɔm tide. So as yu kin si, dɛn ɔna am, na in dɛn gi dis University of Edinburgh, na dɛn ɔna am. So i bɔn 1835 ɛn i day 1883. Bɔt na di fɔs blak man we gradyuet na di University of Edinburgh. Ɛn dɛn, 100 years ago, na in dis man, dis James Herrick, na in fɛn in yon, ɛn dat na, yu no, 1910, na in i rayt dis buk. So The Archives of Internal Medicine na in rayt. Whereas Africanus Haughton, in yon na The Diseases of Tropical Climates and Their Treatment. So yu kin si se dis gay definitely du wɛl fɔ wi. So dat briŋ wi to di nɛks icebreaker. So pipul dɛn biliv se na onli blak man nɔmɔ go gɛt dis sik. Una gri wit dat ɔ una nɔ gri wit dat? A gi una few seconds. So again, di kwɛstyɔn, na onli blak man dis tin de afɛkt, dis sik, dis sickle cell, na onli blak man ɔ nɔt? If una fil se i de afɛkt ɔda pɔsin dɛn, una put una ansa. Yu no. So a gi una few seconds, dɛn wi kin go fɔwad. Rayt. Wɛl, di ansa na in dis. Naw, ɔldo sickle cell de, yu no, de afɛkt, yu no, bɔku bɔku pan wi pipul dɛn, clearly, ɔda pipul dɛn frɔm ɔda rijɔn dɛn na di wɔl de sɔfa wit dis sickle cell. Una go fɛn ɔt sun we wi de tɔk bɔt dis tin. So a nid fɔ tɛl una, yu no, aw dis tin de na di wɔl. Bikɔs sɔntɛm we a de tɔk am, una nɔ gri wit mi, bɔt luk at am. The world as it is, 5% of the world population, jɔs imajin nɔmɔ, 5% of the world population gɛt dis tin we dɛn kɔl hemoglobinopathy. Naw, hemoglobin, as a se, di heme, yu no, na di blɔd insɛf. Di globin na di protein we de kɔmbayn dat, we de jɔyn to di blɔd fɔ mek am da blɔd de. Ɛn dɛn pathies, dat we lan mɛdikal buk go tɛl yu se na abnormal blɔd dat de. So hemoglobinopathies means hemoglobin we gɛt siknɛs pan am we nɔ nɔmal. So 5% of the world gɛt genes dɛn we de fɔ da tin de. Secondly, look at this. 300,000 pikin dɛn na in dɛn de bɔn ɛvri ia wit dis hemoglobinopathies. 300,000. Over a quarter of a million. And then in Africa alone, just in Africa, yu gɛt 200,000 pikin dɛn we de bɔn ɛvri ia with not just the hemoglobinopathies, dis na sickle cell disease itself. So we yu divayd di hemoglobinopathies, wan pan dɛn na sickle cell. Bɔt sickle cell on in yon, na 200,000 pikin dɛn na in de bɔn we de gɛt am. Nɔto di trait o, a want lɛ una ɔndastand dat. Di wan we gɛt di trait nɔ gɛt di full blown siknɛs. Di wan we gɛt di tu SS, na in gɛt di sik, ɛn ɔf dɛm, 200,000 na in de bɔn ɛvri ia. Ɔmɔs dɛn de bɔn wit jɔs di trait, nɔbɔdi nɔ go fɔ tɛl yu bikɔs most ɔf di tɛm dɛn nɔ ebul fɔ diagnose dɛm. Bɔt luk at usay dɛn de bɔku. Insay Africa we wi de, di SC, we na di trait, so di sickle cell trait, in na 10 to 40%. Can you imagine that? So almost 50% of the population. Ɛn dɛn di wan dɛn we gɛt di disease, dɛn gɛt up to 2% of the population. Ɛn di ayɛst ret dɛn we, akɔdin to we dɛn du di statistics, dɛn se na Ghana, Nigeria, ɛn Uganda. It's very likely se di statistics go dɔn chenj, and definitely a lot more than that in other places in Africa as well. But look at that. Lɛ una si nɔmɔ. If yu luk na di midul, yu go si ya se Sub-Saharan Africa gɛt more than 5 million pipul dɛn we gɛt am. Ɛn bikɔs wi ɔl dɔn de migrate, yu no, wi we dɛn bɔn na Salon, wi dɔn kɔmɔt de kam na England, sɔm man dɔn go America, sɔm man dɔn go South America, sɔm man dɔn go Middle East, sɔm man dɔn go India, yu kin si fɔ unasɛf. Insay Africa, yu gɛt 5 million, more than that. Insay Latin America, yu gɛt 85,000. Dat na dɛn Venezuela, Colombia, Venezuela, Brazil, ɛn ɔl dɛn pat dɛn de. Mexico. Bɔt luk at North America. Insay America, we wi ɔl de fɛt, wi luk at 100,000. Na dɛn de de. Insay Europe, we wi de na ya, 40,000. Insay di Middle East and North Africa, 180,000. And of course, in India, bikɔs wi stil de migrate, pipul dɛn fil se na blakman nɔmɔ. Wɛl, dis pruv to yu se ɔda neshɔn dɛnsɛf de sɔfa wit dat, ɔ ɔda races dɛn de sɔfa wit dat. 1 million, more than that. Yu no, bikɔs of wetin du, di migration, i de chenj di landscape. So it's a very important slide fɔ lɛ una si. Una si nɔmɔ, yu no, compare malaria on the right-hand side to the sickle cell in distribution at the left-hand side. Yu go si se more or less, they're almost identical. And if yu si dɛn, yu go no se exactly usay malaria de, most of the time yu go gɛt sickle cell disease. However, a gladi ɛn a pliz fɔ tɛl una se dɛn fɛn ɔt se pipul dɛn we gɛt sickle cell, wan gud tin we dɛn gɛt abawt dɛm is that they're resistant to malaria. Ɛn mi we de tɔk to una so, mi nɔto sickle cell trait, neither mi na sickle cell disease, bɔt a gɛt sickle cell, a se a gɛt hemoglobin C. A bin de wɔnda way a nɔ de sik malaria na Salon. Fɔ ɔl mi layf we a de Salon, na tu tɛm a mɛmba se a gɛt malaria. Mi sista dɛn, mi fambul dɛn ɔl go sik dis sik, bɔt natin. Mi nɛva gɛt am. Na we a kam, yu no, a gɛt mi bɔbɔ, na di tɛm a no se misɛf gɛt hemoglobin C. Na di tɛm a ɔndastand se dat hemoglobin in difrɛn wan can actually protect you against malaria. So dat na jɔs fɔ lɛ una ɔndastand. Bring me to the third question. The question is, if yu gɛt sickle cell disease, na yu shek yu kɔmpin an, dis pɔsin go gɛt am frɔm yu, ɔ if una it frɔm di sem plet, lɛk aw wi de it na Salon, we wi ɔl de, wi si se wi na wan. Yu go gɛt am frɔm am, ɔ una yuz di sem, yu no, kɔp fɔ drink ɔ tawɛl. If una no di ansa, una put dat tin dɔŋ. So, dis na di ansa. Sickle cell nɔto tin we de pas frɔm wan pɔsin to di ɔda. So if yu tɔch di pɔsin ɔ yu drink frɔm di kɔp ɔ una share di sem tawɛl, natin. Nɔto lɛk sɔmbɔdi we gɛt, yu no, dat cold sore, what is it, cold sore? Dat cold sore. Na yu, dat malaria, dɛn kin kɔl am malaria, we yu gɛt dat smɔl tin na yu mɔt na ya, na di say ɔf di mɔt ɔ insay di mɔt. Ɛn dat de, obviously, if yu it wit di sem kɔp ɛn dɛn di pɔsin go drink na di sem kɔp, yu no, definitely pɔsibul se yu go gɛt am. Bɔt dis na tin we yu go gɛt frɔm mama ɛn papa. Ɛn if mama ɛn papa bikɔm papa ɛn mama, dɛn go dɛn pas am ɔn to dɛn yon pipul dɛn. So na tin we de pas frɔm mama ɛn papa, nɔto frɔm wan pɔsin to anɔda, we yu tɔch am ɔ we una de togɛda. Dis na di most important slide of this whole talk. A want fɔ go tru am fɔ lɛ una ɔndastand am. So if yu luk naw, a stat wit di lɛft an, dɛn a go go na di rayt. If yu luk at dɛn wan ya, di wan na di lɛft an, di papa, i gɛt di trait. So i gɛt wan gene frɔm in papa ɔ mama we fɔlti. Ɛn dɛn di mami, na dis wan, in yon nɔ fɔlti. If dɛn bɔn fo pikin dɛn, af ɔf di pikin dɛn, so pan di fo, tu go gɛt di trait, tu go bi nɔmal. A want dat fɔ bi klia. So mama nɔ gɛt am, bɔt papa gɛt wan gene we na fɔlti wan. We dɛn kam togɛda, dɛn gɛt fo pikin dɛn. Af ɔf di pikin dɛn go gɛt di tret. Dɛnsɛf go gɛt wan gene, ɛn dɛn di ɔda pikin dɛn, di ɔda af, nɔ go gɛt am atɔl. Sɛkɔn wan, na we bot mama ɛn papa dɛn gɛt di tret. So dɛn ɔl gɛt wan wan gene. Naw, if dɛn gɛt wan wan gene, dɛn bɔn fo pikin dɛn, tu pan di pikin dɛn go gɛt di tret. Wan go bi nɔmal, ɛn di wan we mek nɔmba 4, in go gɛt di ful-blon sik. So a op se dat de klia. So if mama ɛn papa gɛt am, tu go bi fɔ pipul we gɛt tret, bɔt dɛn di ɔda wan go bi nɔmal, ɛn dɛn di fɔt wan go gɛt di sickle cell trait. Dɛn yu go dɔŋ to di wan we in gɛt di sickle cell disease, na in mek in rɛd. Di sickle cell disease, bɔt di wɛf we i gɛt, in nɔmal. I nɔ gɛt di sik atɔl. We dɛn bɔn di pikin dɛn, fo ɔf dɛn, dɛn ɔl go gɛt di tret. Ɔl di fo pikin dɛn go gɛt di tret, bɔt dɛn nɔ go gɛt di ful-blon sik. A want dat fɔ bi klia. Ɛn dɛn di fɔt say, na usay di papa gɛt di sickle cell, bɔt di mama jɔs gɛt di tret. Dat min papa gɛt tu, SS, mama gɛt jɔs di S. We dɛn kam togɛda ɛn dɛn bɔn fo pikin dɛn, af ɔf di pikin dɛn gɛt di ful-blon siknɛs, ɛn di ɔda af go gɛt tret. Ɛn dɛn dis na di mejɔ wan, di fift wan. Na di fift wan we mama ɛn papa gɛt di sik. So dɛn tu gɛt tu tu. Ɛn bikɔs dɛn kam togɛda, yu nɔ gɛt natin ɛls we yu go tek frɔm. Yu kam tek wan we nɔ sik ɔ tu sik. So sik ya, sik ya, ɔl di fo pikin dɛn, if na fo dɛn gɛt, dɛn ɔl go gɛt di ful-blon sik. So if yu de plan a famili, yu rili nid fɔ tink lɔng ɛn ad wɛda if yu gɛt di ful sik ɛn dɛn di wɛf ɔ di man we yu de mared gɛt di ful sik, wɛda una go rili kɔnsida fɔ gɛt pikin dɛn. A nɔ de se una nɔ gɛt fɔ pikin dɛn, bɔt luk at dat. Di pɔsibiliti se una go gɛt pikin we go jɔs gɛt di tret ɛn nɔ gɛt di ful sik, vɛri, vɛri slim. Nɔt ɔnlɛs sɔntɛm dɛn dɔn du dis tritmɛnt. Wi go tɔk bɔt di tritmɛnt leta we sɔntɛm dɛn de go ɛp. Bɔt i nays fɔ lɛ una ɔndastand dat. So if una gɛt ɛni kwɛstyɔn fɔ dat, wi go tɔk bɔt dat leta. But that's how it is. Dat de briŋ mi naysli to di fɔt kwɛstyɔn. Wi nɔ de fa egen. So, pan dɛn we sabi bɔt sickle cell, ɔmɔs tayp sickle cell siknɛs ɔ sickle cell disease dɛn sabi bɔt? Na 1, na 2, na 3, na 4, yu no. If una no di ansa, una put am. Oke. There we go. Dɛn gɛt difrɛn difrɛn tayp dɛn. Naw, dɛn gɛt di sickle cell itself. Dɛn gɛt di thalassemia, we bɔku man nɔ no se dɛn gɛt. Dɛn dɛn gɛt di HBSS. Na dɛn tri ya na di mos kɔmɔn wan dɛn we dɛn no bɔt. Bɔt dɛn gɛt ɔp to fayv, siks. Ɛn wi go tɔk bɔt dat we una si dɛn. There you go. Na dɛn wan ya. Yu gɛt hemoglobin SS. Yu gɛt hemoglobin SB, we na di thalassemia. Yu gɛt hemoglobin SC disease. Dat na di sickle cell disease. Ɛn dɛn yu gɛt hemoglobin SB, we na beta thalassemia. So yu gɛt beta 0, beta thalassemia, ɛn dɛn yu gɛt hemoglobin SD, we na ɔda wan we dɛn jɔyn. Ɛn yu kin si na di rayt-an say na aw dɛn kam togɛda, aw dɛn go gɛt dɛn. So if yu gɛt wan parent, mama ɔ papa, wan na di HBS, di ɔda wan na di HBS, dɛn go gɛt di SS, jɔs lɛk aw wi tɔk. If wan gɛt HBS ɛn di ɔda wan gɛt HBC, dɛn go gɛt di HBSC. If di wan gɛt thalassemia ɛn dɛn di ɔda wan gɛt S, dɛn go gɛt di beta thalassemia. Ɛn if di ɔda wan gɛt ɔl di tri plɔs di HBS, dɛn yu go gɛt ɔl dɛn de. Fɔ no mɔch bɔt dat, if una gɛt fɔ du dat genetics, dɛn dɛn go no bɔt dis. Bɔt dɛn we dɛn chɛk am, dɛn go fɛn awt. Bɔt i fit fɔ lɛ una no se nɔto wan tayp nɔmɔ. Yu gɛt difrɛn difrɛn tayp dɛn. And that brings me to this big one. So wi de tɔk bɔt di sik, bɔt if una nɔ no di impɔtans ɔf di sik, wɛl, i fayn fɔ lɛ una si aw i de afɛkt frɔm ed to to. So di ol bɔdi de sɔfa frɔm am. Bikɔs if i afɛkt di bren, i kin kɔz a strok. If i afɛkt di yay, i kin kɔz blindness. Yu no, ɛn if i afɛkt di pikin dɛn we dɛn yɔŋ, clearly i kin lid to prɔblɛm na skul. Yu no, dɛn nɔ go fɔ pafɔm na skul, we dɛn kɔl, yu no, special needs. Yu no, sɔntɛm yu nɔ go fɔ ebul ɔndastand, yu nɔ go fɔ pafɔm lɛk aw di ɔda wan dɛn de. If na di lɔng i afɛkt, di lɔng kin day, we dɛn kɔl pulmonary infarct, ɔ i kin gɛt infɛkshɔn na di lɔng, we kin kɔz pneumonia ɔ fluid na di lɔng. Yɛ. If na di spleen, da lɛft-an say na di bɛlɛ ɔp ɔnda di ribs dɛn de, dɛn gɛt dis ɔgan we dɛn kɔl di spleen. Na de na di grevyad fɔ di blɔd we wi de gɛt. Ɛn a tɛl yu na wan tin, Di hemoglobin, a bin sɔpoz fɔ tɛl yu, di hemoglobin, da rɛd wan de we yu si rawnd so, in lifespan, i de tek 120 dez. So ɛvribɔdi we gɛt nɔmal blɔd, di blɔd de chenj insɛf lɛk aw di snek de chenj in kanda. 120 dez. So if yu tek am 30 dez fɔ di mɔnt, ɛvri 4 mɔnt, na in di blɔd de chenj insɛf, i de was insɛf ɛn bring nyu blɔd. So three times in the year, na yu de ɛkspɛkt dis fɔ apin. Yu no, dat na jɔs, yu no, sɔm disɔ fɔ lɛ una no. So di grevyad fɔ di pwɛl blɔd ɔ di bad blɔd na di spleen, ɛn na de na in wok. So di sickle cell disease can actually affect the spleen to the point where da tin de can actually so big dat i nɔ de wok, i nɔ de gɛt no function, therefore dɛn gɛt fɔ pul am. So either i day fɔ insɛf ɔ dɛn pul am. Ɛn if dɛn pul am, da pɔsin nɔ gɛt ɛni protection anymore. Therefore, if yu aks pipul dɛn we dɛn dɔn pul dɛn spleen because of either accident or because of sickle cell, dɛn go tɛl yu se dɛn gɛt fɔ de on antibiotics every day for the rest of their life. So if di sickle cell afɛkt di finga dɛn, di to dɛn, yu go si se i gɛt dat we dɛn kɔl dactylitis, we na di finga go swɛl, i rɛd, i so painful, yu no. And then, of course, if i afɛkt di lɛg ɛn dɛn di blɔd nɔ de flo ɔp ɛn dɔŋ di lɛg, it can cause ulcer. Wit pipul dɛn we sɔntɛm dɛn gɛt dis ulcer, sɔm man de se na wich uman, na wich man. I fayn fɔ lɛ wi no se dɛn nid fɔ investigate dɛn. Sɔntɛm na sickle cell dɛn gɛt, na di trait dɛn gɛt, dɛn nɔ no. And I can tell una dis for added, yu no, fɔ lɛ una no. Di pipul dɛn we gɛt di trait, most of them nɔ go gɛt di full-blown symptoms dɛn. Na di wan dɛn we gɛt di disease, full-blown sickle cell disease, na dɛn go gɛt dɛn symptom ya very early in their life. Na mek dɛn kin se sickle cell pɔsin nɔ de liv till after 21 years. But I no believe with that. I don't agree with that at all. Pipul dɛn de, if dɛn tek kia of dɛnsɛf, dɛn du wetin dɛn gɛt fɔ du, dɛn can actually live way beyond 50. So dat na myth, yu no, clearly. If you take care of yourself, you will definitely live longer than that. But we go tɔk bɔt dat. So if i afɛkt di bon itself, na di bon bikɔm infected, yu go gɛt wetin dɛn kɔl necrosis, we di bon de day. Ɛn dɛn pantap dat, the infection on top of the bone can cause osteomyelitis, we na tin we no surgeon nɔ want, bikɔs na tin we so difficult fɔ trit. Forever and ever, da pɔsin go gɛt fɔ gɛt, yu no, operations ɛn bigin gɛt antibiotics and all that. And then, of course, if i afɛkt di pat usay di blɔd de manufacture, na di bon. Yu si da lɔng bon de, dis lɔng bon we de na di lɛg, so na de dɛn da bone marrow de, na de kin. So if i afɛkt am, wɛl, lɛk dat, i kin bigin prodyus mɔ ɛn mɔ, ɛn dat sɛf de afɛkt di spleen. Yu si, if i afɛkt di kidney, di pɔsin go bigin pas blɔd we i de go pas wata. Yu no, if i afɛkt di liva, i go bigin fɔm stones na di bladder, we dɛn kɔl gallstones. Dat de sɛf kin kɔz pen, ajaibo. I difficult fɔ lɛ dɛn trit dat bikɔs wetin du, yu gɛt di tin. So dɛn jɔs gɛt fɔ pul di gallbladder kɔmɔt so dat di ston nɔ go ebul fɔ de kɔlɛkt de anymore, we go kɔz yu ɛni prɔblɛm. Ɛnitɛm yu it ɛnitin we gɛt fat, yu no, wit pamay, wit ɔyl, tin we fray, if yu gɛt gallstones, i go blɔk the passage of that bile fɔ go tray fɔ digest di fat. Therefore, yu go gɛt pen. So if dɛn pul dat de, dat de go ɛp wit di pen. If i afɛkt di at, i go kɔz di at fɔ fel. Dat heart failure ɔ di at go gɛt big. So you get a lot of things that you can see, they affect the whole body. But we go tɔk bɔt mɔ if una gɛt ɛni kwɛstyɔn regarding that. Naw, a dɔn tɔk bɔku, so a tink se i go nays fɔ mek unasɛf ɛnjɔy una yay dɛn. A gɛt dis smɔl vidio we a op se una go ɛnjɔy. I nɔ lɔng, bɔt una lisin to am ɛn rid ɛn si. Super. A nɔ no if una pik ɛnitin ɔn dat. Nɔ, a nɔ want yu fɔ ple egen. That's it. So a nɔ no if una pik ɛnitin frɔm dat, bɔt as a bin tɛl una jɔs naw, if dɛn ebul fɔ du da ɔpreshɔn de ɛn dɛn transplant di bone marrow, i kin ɛp fɔ cure di sickle cell. And by that way, sɔntɛm yu go fɔ dɛn ebul fɔ go on to, yu no, gɛt a famili. Bɔt i nays fɔ lɛ wi no aw fɔ takul dis tin, bikɔs fɔ lɛ yu takul am, yu gɛt fɔ dɔn takul am frɔm we bebi de na mama in bɛlɛ. Dɛn tin we dɛn kɔl antenatal screening. So na di tɛst dɛn we, yu no, we pɔsin gɛt bɛlɛ, dɛn de gi am di screening, dɛn ɔfa am to am, dɛn tek di blɔd, dɛn sɛn am go fɔ lɛ dɛn skrin, yu no, fɔ si if na nɛgativ rizɔlt, ɛn if na nɛgativ rizɔlt, dɛn dɛn nɔ gɛt natin fɔ du. Bɔt if na pɔzitiv rizɔlt, dɛn dɛn go ɔfa yu infɔmeshɔn, dɛn ɔfa yu counseling, yu ɛn yu man, yu no, ɔ yu wɛf, fɔ lɛ una si. Ɛn dɛn if na di man nɔmɔ ɔ na di uman we gɛt di bɛlɛ na in kam, dɛn go aks fɔ di ɔda patna, dat na di man, fɔ lɛ in kam, lɛ dɛnsɛf dɛn skrin am, so dɛn go no se insɛf na stret nɔmɔ i gɛt ɔ i nɔ gɛt di sik. Ɛn if dɛn gɛt nɛgativ rizɔlt, wɛl, na in dat. Yu nɔ gɛt fɔ tek ɛni further action. Bɔt if di rizɔlt dɛn pɔzitiv ɛn di tu pipul dɛn de at risk, dɛn clearly, dɛn gɛt fɔ advays yu wetin fɔ du, se naw dat di uman dɔn tek in di Expect, dɛn gɛt fɔ du dis tin we dɛn kɔl prenatal, yu no, diagnosis fɔ si if at ɔl di pikin go bi affected or not. If at ɔl dɛn dɔn chɛk ɛn di pikin de, nɔ gɛt no prɔblɛm, dɛn yu nɔ gɛt natin fɔ du egen, na fɔ jɔs keep an eye. Bɔt di pikin we dɛn fɛn ɔt se gɛt prɔblɛm, dɛn go gɛt fɔ dɛn infɔm yu ɛn tɛl yu se dis pikin we yu de bɔn ɔ we yu gɛt bɛlɛ fɔ wit so, i gɛt a prɔblɛm. So yu nid fɔ disayd wɛda yu want fɔ kɔntinyu wit di pregnancy or not, really. Ɛn if yu nɔ kɔntinyu, dɛn obviously dɛn go sɔpɔt yu fɔ ɛp yu fɔ go tru di prosɛs ɛn dɛn grieve afta dat fɔ counsel yu. So nɔto tin we dɛn de fos yu pan ɔ whatever, bɔt dɛn jɔs gɛt fɔ tɛl yu so yu go no, so dat at least yu go pripia yusɛf. As a se, yu gɛt di mental health say pan am, ɛn yu gɛt di psychological say pan am. So clearly, dɛn nid fɔ pripia ɛnibɔdi we de go tru dat, bikɔs na tin we na big, big prɔblɛm fɔ kia fɔ pikin we yu no se gɛt da sik de. Yu no, di ɔda wan we dɛn de du, dɛn gɛt dis sickle cell anemia tɛst we dɛn go du, we dɛn de kɔl electrophoresis. Dɛn luk at di blɔd, sɛn am go na di lab, dɛn skata am ɛn si uswan we gɛt di hemoglobin S. Na di abnormal wan, ɛn dat na in dɛn go tek fɔ actually tray fɔ counsel yu, fɔ tɛl yu wetin na di tin. So naw wi dɔn rich to dis pɔynt we wi nid fɔ luk at sickle cell in difrɛn difrɛn stej dɛn. Yu gɛt di wan we na di pikin, di bebi we jɔs bɔn, ɛn yu gɛt di wan we na di olda wan dɛn, di wan dɛn we dɔn pas 1 ia, 2 ia, ɛn dɛn di wan dɛn we naw de tɔn big man ɛn big uman, na di tineja dɛn. So if wi stat frɔm di fɔs wan, di bebi, as God would have it, di pikin ɔp to 5, 6 mɔnt, i kin actually protɛkt insɛf. So ivin if yu bɔn wit da tin de, da sickle cell de, most of the time dɛn nɔ gɛt ɛni prɔblɛm bikɔs wetin di blɔd de protɛkt insɛf, yu no, until i gɛt to dat 6 mɔnt. That's when da fetal hemoglobin, dat na di hemoglobin ɔf di pikin, de stɔp in, yu no, da protection de. And then, of course, di pikin bigin fɔ gɛt symptoms. As you can see, if at ɔl i afɛkt di finga dɛn, yu go si aw di finga swɛl. Luk at, na in dɛn kɔl dactylitis. I painful. And most of the time, na pen na in de bring di pipul dɛn kam na ɔspitul. So di sickle cell patient dɛn, most of the time, na pen dɛn de kam wit. Ɛn we dɛn kam wit pen, di wan we sabi fɔ dil wit dɛn no se i gɛt fɔ gi dɛn painkiller, strɔng wan. At the same time, i gɛt fɔ rehydrate dɛn bikɔs na pat ɔf di tin dɛn we de kɔz di flare up, we de kɔz di pipul dɛn fɔ gɛt da sik de. So as you can see, na di shep dat we a sho naw. Luk at, na di shep lɛk sickle, ɛn dɛn dis na di nɔmal wan. Yu no, bɔt luk aw di finga swɛl. Ɛn if yu si we i chronic, na so i kin kɔz di bɔdi fɔ tan, ɛn luk aw di to dɛn de. Yu no. So na dat na in de apin to di newborn baby. So 5 mɔnt, i de protɛkt insɛf. Afta dat, by 6 months to 2 years, i bigin fɔ sho di signs and symptoms of that. Dɛn yu gɛt di wan dɛn we dɔn big smɔl bit until i dɔn pas 2 years, 3 years de go. So dɛn kin kam in wit di prɔblɛm na di chɛst, we wi kɔl acute chest syndrome. Ɛn dɛn kin kam wit chest pain, dɛn gɛt tɛmprecha, ɛn dɛn gɛt prɔblɛm fɔ brid. Ɛn if yu si dat, dɛn obviously yu as pɔsin we no bɔt sickle cell, ɛn yu no se di pɔsin gɛt da diagnosis de, obviously na fɔ bigin tek blɔd, gi am antibiotics, gi am, if i anemic, dɛn maybe fɔ kɔnsida transfusion, fɔ bigin gi am blɔd, gi am painkiller, most important, ɛn dɛn fɔ gi am oxygen fɔ lɛ i ebul fɔ brid, fɔ lɛ di oxygen go na di bɔdi, fɔ mek i ebul fɔ du wetin i gɛt fɔ du. Again, if pikin anemic, dɛn obviously i go taya. In fes go wayt, in an, finga dɛn ɔl go wayt, di finga dɛn na so dɛn go wayt, ɛn i go gɛt prɔblɛm fɔ brid bikɔs wetin du, di hemoglobin lo, ɛn dɛn di at nid fɔ bit fɔ lɛ i kɛri di hemoglobin to di bɔdi. Ɛn if i nɔ de, dɛn clearly dat de go kɔz prɔblɛm wit di at. Again, na fɔ trit dɛn. So yu gɛt fɔ gi dɛn transfusion. If dɛn gɛt infection, na fɔ gi dɛn antibiotics. Yu gɛt di ɔda we na hand and foot syndrome, we clearly insɛf, di an de swɛl, i gɛt pen, ɛn i kol, ɔ sɔntɛm i ɔt, ɛn dɛn yu gɛt tɛmprechɔ. Dat de egen, na fɔ ɛp dɛn ɛn trit dɛn as yu sɔpoz fɔ trit dɛn nɔmɔ. If dɛn gɛt infɛkshɔn, clearly, dɛn de kɔf, dɛn gɛt prɔblɛm fɔ brid, dɛn gɛt headache, dɛn bon dɛn de at, dɛn obviously dɛn nid antibiotics ɛn tray fɔ privɛnt ɛni possible infection. But most importantly, na fɔ mek shɔ se dɛn vaccination dɛn, dɛn makulate dɛn, dɛn fɔ dɔn de up to date. So ɔl dɛn makulate we pikin fɔ dɔn gɛt bitwin 2 mɔnts ɛn 5 ia, dɛn sɔpoz fɔ dɔn gɛt dɛn, ɛn dat de go ɛp dɛn fɔ fɛt agens ɛni infɛkshɔn we go kam leta ɔn. Again, as I say, di pen biznɛs go kɔntinyu, ɛn dat de na di most important symptom we una nid fɔ bi careful about. Yu no, sɔm man kin kam up to six times a year na di ɔspitul. In fact, na ɔspitul we mi dɔn wok, ɛni pɔsin we gɛt smɔl trace of black pana, yu no, dɛn ɔl, without fail, dɛn ɔl, we dɛn kam na di ɔspitul, ɛvribɔdi de gɛt dat sickling test, dat sickle test. Dat sickle cell test, ɛvribɔdi de gɛt am so dat yu nɔ go ebul fɔ mis ɛnibɔdi. Bikɔs wetin du pɔsin we gɛt sickle cell, we dɛn de put am to slip, if i gɛt fɔ go ɔpreshɔn, da pɔsin de sɔpoz fɔ gɛt a higher dose of oxygen. Dɛn go gi am mɔ oxygen so dat di oxygen go go na di bɔdi. Bikɔs if nɔto dat, di hemoglobin, bikɔs i abnormal, i nɔ go fɔ kɛr di oxygen, ɛn dat kin kɔz prɔblɛm. So therefore, dɛn de gi dɛn dat. Ɛn dɛn fɔ lɛ dɛn nɔ mis nɔbɔdi, dɛn de tɛst ɔlman, left, right and center, so dat dɛn nɔ go mis nɔbɔdi. Ɛn wi dɔn tɔk abawt di spleen, da smɔl ɔgan we de na di left hand side ɔf di rib dɛn. Insɛf, i kin actually big so mɔch dat dɛn gɛt fɔ pul am, yu no. Ɛn dɛn wi tɔk abawt stroke as well. So if yu si sɔmbɔdi we kam wit bad bad ed at, i gɛt weakness na wan say, yu no, i nɔ ebul fɔ tɔk lɛk aw i de tɔk, ɛn dɛn in vision, i nɔ de si bɛtɛ, i gɛt blurred vision. Wɛl, mɛmba se da pikin de sɔntɛm na stroke i dɔn gɛt. Yu no, so yu nid fɔ tek am go ɔspitul as soon as possible fɔ lɛ dɛn trit am. Yu no. Dɛn i kɔntinyu egen. Bɔt naw wi gɛt ɔn to di wan dɛn we na teenager dɛn, dɛn we dɔn tɔn 13, yu no, rayt tru to 18, we na di adult wan. Dɛnsɛf kin kam wit dis acute pain. Dis bad bad pen, na dat de bring dɛn kam, bikɔs wetin du, dis sickle cell, i shep lɛk sickle, so i de blɔk di blɔd fɔ flo na di rop rop. As a result, i kin kɔz dis crisis, kin kɔz blɔk, ɛn bikɔs i blɔk, na dis kin kɔz dis prɔblɛm. If i apin na di chɛst, dɛn kɔl am acute chest syndrome, we wi dɔn tɔk abawt. If yu du an X-ray, sɔntɛm yu go si se di X-ray de sho infɛkshɔn, ɔ i go sho se, yu no, tins nɔ rayt na di X-ray. Di pen, di fiva, di anemia, na in dɛn kin kam wit. Ɛn sɔntɛm dɛn kin gɛt lɛg ulcer dɛn. Yu no, if i afɛkt di bon, dɛn yu nɔ go si infɛkshɔn, bɔt of course, di bon kin dɔn day. Ɛn of course, i kin kɔz, yu no, di yay fɔ gɛt prɔblɛm we i kin kɔz di pɔsin fɔ go blaynd, ɔ sɔntɛm yu kin divɛlɔp cataract, yu no, we dɛn gɛt fɔ pul. So dis na di las icebreaker. So dɛn de we sabi bɔt sickle cell, a nɔ no if dɛn go maynd fɔ tɛl wi wɛda dis tin, sɔntɛm, lɛk aw yu de trit malaria, yu se yu dɔn gi malaria dis, wetin yu kɔl am, Sheku Ture, gbangba, dis ɛn dat, yu gi am 2 dez, 3 dez, 4 dez, di pɔsin wɛl. Na di sem tin fɔ sickle cell, bikɔs sɔntɛm yu de trit dis sickle cell, sɔntɛm 1 wik ɔ 2 wik, ɔ na lɔng tɛm, i go tek a lɔng, lɔng tɛm fɔ trit am. So udat no, mek yu put di ansa. So, wɛl, wi no se di pen crisis dɛn de kam up to six times a year, sometimes even more than that. Bɔt most of the time, if yu trit di pen, yu gi strɔng painkiller, yu gi di fluids, yu no, gi dat IV, dat drip, di pen kin gɛt bɛtɛ. Ɛn dɛn 2 dez, 3 dez, dɛn dɔn go bak om. Bɔt di sik na lifelong sik ɔntil dɛn disayd se dɛn wan du dis ɔpreshɔn we dɛn kɔl bone marrow transplant. Naw, most of the time, di wan dɛn we na 16-year-old ɔ younger, na dɛn dɛn kin ɔfa dis to, bikɔs dɛn no se na dɛn i go afɛkt most. Bikɔs wetin du, dɛn yon layf na dis wɔl go shɔt bikɔs dɛn de gɛt dis infɛkshɔn continuously. So dɛn kin ɔfa dat, yu no. Bɔt a no se if yu luk afta yusɛf ɛn tek kia ɔf wetin fɔ du, clearly yu go liv wɛl. A dɔn si pipul dɛn we dɔn liv up to 60, 70, dɛn na full-blown sickle cell. So na di tritmɛnt dɛn de we, as a se, i vɛri, vɛri impɔtant fɔ lɛ wi notis dis. Duya, a de beg una. Udat no se i gɛt sickle cell disease, duya, dat flu vaccine, dat meningitis vaccine, ɛn dat pneumonia vaccine, duya, una nɔ ple wit am. Yu nid fɔ gɛt dat dɛn de bifo di sizin bigin. Nɔ fɔgɛt dat folic acid, bikɔs na dat de de ɛp yu fɔ mek di blɔd. Na in mek dɛn ɔlwez de ɔn folic acid ɛvri de fɔ di rɛst ɔf dɛn layf. Di blood transfusion, obviously, if yu anemic, na wi yon ples dɛn, if di anemia na dɔŋ to 7, dɛn dɛn kin kɔnsida fɔ transfuse. Bɔt if yu de above 7, go to 8, dɛn kin alaw fɔ lɛ di fud ɔ mebi ayɔn, dɛn ayɔn sɔplimɛnt dɛn fɔ tray fɔ rez am ɔp, yu no, bikɔs we de transfuse di blɔd, mɛmba, insɛf gɛt in yon risk dɛn, yu no. So clearly, if yu nɔ de to da lɛvɛl we go kɔz yu prɔblɛm fɔ bigin gɛt shortness of breath, bigin de taya izi, di ia de drɔp, di yay gɛt prɔblɛm, di finganel dɛn de brok ɛn ɔl dat, dɛn dɛn go sɔjɛst se yu kɛri ɔn wit dis tin. As wi tɔk bɔt dis stem cell transplant, if dɛn transplant di bone marrow, clearly di pɔsin kin wɛl. But most important, as a se, da painkiller, na in na di tin fɔ ɛp dɛn. So dɛn kin se gi morphine, yu no, gi ketorolac, na ɔda wan dɛn, and then of course the antibiotics if yu gɛt infɛkshɔn. Ɛn most of the time, na infɛkshɔn na in kin mek dɛn kam bak to yu na ɔspitul. So na in mek i fayn fɔ gi dɛn dɛn strɔng antibiotics we go ɛp. Dɛn gɛt dis tin we dɛn kɔl hydroxyurea. Na dat dɛn we gɛt sickle cell, dɛn no se na dat dɛn de gi lɔng tam. Yu gɛt fɔ de ɔn dat for a long, long time. Ɛn dɛn di tin we de ɛp fɔ prodyus di blɔd sɛl egen, dɛn kɔl erythropoietin. Da erythropoietin de na di kidni de fɔm. So pipul dɛn we gɛt kidni prɔblɛm, we gɛt chronic kidney problem, dɛn no se dɛn kin gi dɛn da tablɛt de fɔ ɛp, bikɔs pipul dɛn we gɛt kidni prɔblɛm, dɛn kin gɛt anemia. So fɔ ɛp dɛn pan dat, dɛn gi dɛn da erythropoietin de we go ɛp fɔ prodyus dat. Yu gɛt magnesium supplement we dɛn de gi. If yu gɛt, bikɔs di bɔdi nɔ gɛt inɔf difɛns, yu kin divɛlɔp, yu no, dɛn infɛkshɔn dɛn we na ɔn tɔp, we dɛn kɔl superimposed infection, we most of dɛm na fungus na in de kɔz am. So if dat de kam, i apin, dɛn yu kin gi dɛn tritmɛnt lɛk clotrimazole, yu no. And then, top of all, dɛn gɛt dis tin naw we dɛn gɛt we dɛn kɔl gene therapy. Yu no, dat de gɛt di potential fɔ mɛn di pɔsin, bɔt i stil de in the experiment stages, yu no. And then, most important, as a se, yu can't gɛt sik, yu nɔ gɛt sɔntin we wi de it we go ɛp am. So as una kin si, if you eat a very healthy, balanced diet, yu definitely go gɛt a very fulfilling life, ɛn i pɔsibul se yu go gɛt lɛs tɛm ɔ lɛs, yu no, prɔblɛm wit di sickle cell we go mek yu kam ɔspitul. As a se, in general, sɔm man kin kam fo tɛm, fayv tɛm, siks tɛm. Bɔt if yu it lɛk aw yu de it so, yu si, wi gɛt vitamin D, especially naw we wi gɛt dis COVID-19. A ɔlwez de advays mi pipul dɛn, duya, una nɔ fɔgɛt una vitamin D ɛvri de. Mi de tek am ɛvri de, 1,000, yu no, units we a de tek ɛvri de. Impɔtant bikɔs wi yon kɔla we wi gɛt, wi nɔ de mek mɔch ɔf di vitamin D bikɔs di san nɔ de penetrate wi skin dat mɔch fɔ lɛ wi mek dis tin. So therefore, wi nid di supplement dɛm. Ɛn dɛn dɔn fɛn ɔt se i vɛri impɔtant pan dis COVID. If yu gɛt inɔf vitamin D, i pɔsibul se yu nɔ go gɛt dat bad form of the COVID-19. Yu no, mek shɔ se di famili it prɔpa fare, yu no, it frɔm frut dɛm, frɔm vɛjitebul dɛm, yu no, ɛg, fish, chikin, mit dɛm, yu no, binj. Dɛn dɛn we gɛt lɛk cheese, tofu, yu no. Egen, nɔ fɔgɛt di omega-3 fatty acid supplement dɛm. Dɛn de na di famasi dɛm, yu kin gɛt dɛm izi wan. Dɛn di fud dɛm we gɛt calcium, lɛk milk, yogurt, cheese, dɛn rili gud fɔ lɛ yu gɛt hemoglobin, fɔ mek di iron, yu no. Ɛn if yu tek dɛm, maybe yu kin tink bɔt di wan dɛn we fortified, di calcium product dɛm, yu no, dɛn cereal dɛm we wi de it na mɔnin ɛn di juice dɛm, yu no. Bɔt nɔ mɔ, nɔ fɔ pas mak dɛm, yu no. Yu gɛt snacks dɛm we dɛn gɛt, yu gɛt sauces dɛm we dɛn gɛt, gravy dɛm, difrɛn difrɛn wan. But most important, mɛmba fɔ gɛt yu full supply of fluids per day. If yu de na ples we wam, dɛn dɛn ɛkspɛkt yu fɔ tek up to maybe 3 litres, we na lɛk eight glasses of water or any juice or any fluid we yu gɛt. If na ples we kol, sɔntɛm up to six. Bɔt i impɔtant fɔ lɛ yu kip da bɔdi de hydrated, bikɔs wetin du, believe it or not, di ol bɔdi, aw wi de si so, lɛk udat big, udat smɔl, 70% of the body weight na wata. 30% of the body weight na in na di solid organ dɛm. So lɛ yu si nɔmɔ. So if yu gɛt dehydrated, dat de kin kɔz prɔblɛm bikɔs wetin du, i de dray. Ɛn if yu gɛt hemoglobin we nɔ shep lɛk aw di ɔda wan de, we nɔ rawnd, i tan lɛk sikla, i go clot mɔ. Ɛn if i clot, na in go kɔz di prɔblɛm. So if i de na di lɔng, of course, yu go gɛt clot na di lɔng. If i de na di at, i go kɔz a heart attack ɛn ɔl di ɔda organ dɛm, ɛni wan we afɛkt. Na in mek i fayn fɔ lɛ yu gɛt rehydrated on a daily basis. Dis na di las slayd naw. A dɔn tɔk bɔku, ɛn a tink se wi go tek kwɛstyɔn dɛm. Bɔt una luk at dis slayd, i actually de tɛl yu dat 1 out of 500 African American pikin dɛm we dɛn bɔn gɛt sickle cell. Imajin dat, 500 pikin dɛm, wan pan dɛm gɛt sickle cell. 1 out of 36,000, di Hispanic American dɛm, dɛn gɛt sickle cell. Ɛn luk at wi yon, di African man, 1 out of 12 African American de kɛri di trait. So yu kɛri di trait, 12. Yu bɔn wit am, yu no, 500. It just tells you the severity, the importance of this subject. You know, really wi nid fɔ no ɛn nid fɔ tek a lot of attention fɔ mek wi actually gɛt wi pipul dɛn fɔ ɔndastand se dis tin na global tin, na tin we na di wide world i de afɛkt. So therefore, wi nid fɔ no se 300,000 pikin dɛn we dɛn de bɔn na di wɔl gɛt sickle cell ɛvri ia. 100,000 na di US alone. But in the world, yu gɛt 300,000. So if yu de gɛt sickle cell crisis ɔ yu gɛt sickle cell prɔblɛm, duya, luk fɔ dɛn tin ya. If yu gɛt severe pen, pen we bad na yu bɛlɛ, na yu chɛst, na yu bon, yu gɛt swelling na yu an dɛn, na yu fut, yu gɛt swelling na yu bɛlɛ, especially we yu tɔch am, it's so painful we yu tɔch am, yu no, ɛn yu no se yu gɛt sickle cell anemia, duya, fɛn dɔkta rod. If na 999 yu ring, ɔ if yu gɛt ambulance, ɔ if yu nɔ gɛt ambulance na yu kɔntri lɛk Salon, duya, fɛn sɔmbɔdi we gɛt transpɔt. Nɔto okada o. Dis na prɔpa transpɔt. Put yu insay motoka, kɛri yu go na ɔspitul, lɛ dɛn bigin gi yu drip stret awe. Dɛn dɛn gi yu di painkiller ɛn dɛn dɛn go gi yu di antibiotics. Dat de go sev yu layf rather than wet, yu no. Bɔt a nid fɔ tɛl una se dis tin definitely na global prɔblɛm ɛn wi nid fɔ pe mɔ attention ɛn wi nid fɔ du mɔ fɔ mek wi ɛp wi pipul dɛn. So a tɛnki una. Thank you very, very much fɔ una lisin to mi, fɔ tek di tɛm fɔ kam jɔyn wi. Ɛn naw a go an una ova to di big bɔs we go tek di kwɛstyɔn. So thank you very much and God bless we all. Bravo, bravo, Uncle Doc. Brilliant, brilliant. Wow. Ɛn yu du am so wɛl dat wi gɛt a lot of time naw fɔ go into discussion. Bifo wi stat di discussion sayd, a go gɛt fɔ kɔnfam di pipul dɛn we wi gɛt on the panel. Dɛn wi go opin di flo fɔ lɛ pipul aks kwɛstyɔn. Duya, a beg, we yu rɛdi fɔ aks kwɛstyɔn, yu either rez yu an physically ɔ yu yuz di tul fɔ rez yu an ɔp. So if a si yu an de ɔp, dɛn a go kam to yu. Duya, a beg, if yu an de ɔp fɔ a bit longer, nɔto se na ignore a de ignore yu. Maybe a nɔ jɔs si yu an, bɔt a go definitely kam bak to yu as soon as a si yu an ɔp. Also, a mek a mistek at di biginin. A fɔgɛt mi sista. Bɔt di onli tin a go se nɔmɔ fɔ apologize is that i dat priti ɛn i dat clever. A nɔ wan lɛ pipul dɛn, yu no, pipul dɛn moko wi. Dr. Aziza Sise na pat ɔf wi, na pat ɔf wi tim. Na a general practitioner, ɛn i also gɛt in yon sho, Talks with Dr. Sise, we i kin du, a tink insɛf de du am fortnightly. So duya, a beg di pipul dɛn, una luk awt fɔ da flyer de, ɛn una tray fɔ atɛnd di sho. I vɛri, vɛri gud. A dɔn atɛnd sɔm ɔf dɛn, nɔto ɔl a dɔn atɛnd, bɔt a dɔn atɛnd most ɔf dɛn. Ɛn also i kin sɛn awt, yu no, clips of materials dɛn on health issues. Oke. Also, wetin a wan se is di pipul we wi gɛt na di panel tide, di wan we a dɔn si, jɔs if a mis ɛnibɔdi, pliz duya, mek a no. Wi gɛt Dr. Aziza Sise, we a jɔs dɔn tɔk bɔt jɔs naw. Wi also gɛt Dr. Ture, Dr. Mohammed Ture. Wi gɛt Miss Rugiatu Kamara, we na Sisi Rugi, we in de normally kɔva mental health. Wi also gɛt Mr. Ibrahim Sise. Wi gɛt Miss Fatima Koroma, we insɛf na mi yon bɔdi. On dis sɔbjɛkt we wi dɔn dil wit tide, a ɔndastand se there's a mental side of this. So Mr. Sise ɛn Sisi Rugi ɛn Auntie Isata, at some point, dɛn go kam to wi wit sɔntin fɔ tɔk bɔt aw wi kin, yu no, dis disease kin afɛkt wi mentally. Also, there's a nutritional side of things. As una si nɔmɔ, Dr. Kamara tɔch a little bit on that side, but there's a lot bikɔs mi wan mi, normally bifo dɛn sho ya kin kam ɔp, a kin du a little bit of research fɔ lɛ misɛf no a little bit. There's a lot of stuff dɛn we nutritionally wi kin du fɔ ɛp pipul dɛn we de sɔfa frɔm disease. So I guess Auntie Fatima go kam ɔp wit sɔntin sometime in the future. Also, wi gɛt wan wi agbagba sista, we na Iyamide Thomas, i de na wi gɛst tide. Auntie Iyamide, yu wan unmute yusɛf? A nɔ si yu. Hello, everybody. Iyamide, I get so many people. Hey, perfect. There we go. Oh, look. Yeah, tɔk to pipul dɛn smɔl. Tɛl wi wetin yu kin du regarding sickle cell ɛn aw, yu no, gi wi pipul dɛn a little bit of gist as to aw dɛn go ebul manej dis disease. Sure, sure. Hello, everybody. Aw una du? A bin deliberately, na yu na John? Na John? Yes, ma. Na John tɔk to mi. Na John tɔk to mi dis naw. A bin deliberately nɔ mek awt se mi na Sierra Leonean. A bin wan kam shɔk yu bikɔs a nɔ tink yu bin no we a. Ah, mi, i de shɔk. I nɔ go shɔk. Bikɔs i de tɛl mi se Krio is the lingua franca of Sierra Leone. Na dat i rayt tɛl mi, mi yon gud gud Krio pɔsin. Na in de tɛl. Anyway, I'm very happy fɔ dis tin we una de du, ɛn mek a tank Dr. Kamara. Thank you, ma. Bɔt a de wok fɔ pipul dɛn we nɔ no mi, mi na di NHS engagement lead for the Sickle Cell Society. Ɛn a tink wan mi brɔda we tɛl mi bɔt dis tin, Kadiru Madi, is on the call, ɛn a want fɔ tɛl am rili thank you. Otherwise, a dɔn bin fɔ gɛt una flyer. So Kadiru, wherever yu de, thanks for that. Okay, I work with the Sickle Cell Society. Wi na charity, yeah, a national charity. Ɛn plis, plis, we una dɔn, una kin go on wi website, www.sicklecellsociety.org. Ɔl di kayn infɔmeshɔn de de. A wan tɔch on just one or two tins we Dr. Kamara tɔk. Africanus Haughton, a kin tɔk bɔt am ɔl di tɛm. You know, I do a lot of talks on him. So, in fact, a put di ansa, bɔt a only sɛn am to John. Bɔt wan ɔda tin we a wan tɔk, a de wok wit di screening program bikɔs i mɛnshɔn di sickle cell and thalassemia screening program, ɛn di wok we a de du rayt naw on behalf of the society na wit di screening program. Ɛn a jɔs wan pɔynt awt wan ɔ tu tin we yu tɔk. Wit tu pipul dɛn we gɛt di trait, oke? We dat min se dɛn, each of them gɛt wan kɔpi of the sickle cell gene. At every pregnancy, there's a 25% chance se dɛn go bɔn pikin wit sickle cell. Naw, wi nɔmba se 1 in 4, bikɔs wetin wi fɛn awt is a lot of pipul dɛn kin tink se if dɛn dɔn bɔn wan pikin wit sickle cell, di ɔda tri nɔ go gɛt sickle cell. So wi kin ɔlwez se a 25% chance at every pregnancy. A gɛt famili dɛn we gɛt tri ɔ fo pikin dɛn wit di kɔndishɔn, rayt? So plis, plis, if di mama ɛn papa de kɛri di trait, at every pregnancy, there's a 25% chance you could have a child with sickle cell. So a jɔs wan klarifay dat. So nɔ tink se bikɔs yu dɔn bɔn wan, yu sɛkɔn pikin nɔ go gɛt am. There is that chance again and again at every pregnancy. I just had to say that because dat na wan tin we wi kin ɔlwez se. The only other thing as well is that na pipul dɛn we gɛt di trait gɛt protection against malaria. A nɔ tink yu bin mek dat tu klia. So, ɛn a tink yu se yu na hemoglobin C, which, yeah, ɛn yu nɔ bin de gɛt, yeah, exactly. So pipul dɛn we gɛt sickle cell trait gɛt protection, bɔt if yu gɛt sickle cell, you're even more prone to the ill effects of malaria. So dat na sɔntin ɛls we a wan pɔynt awt. Bɔt mek a nɔ tek tumɔch of una tɛm. Mi kɔlig de ya as well, Valerie, we a tink i de ɔf kamɛra. Na in na wi helpline officer. At the moment, wi ɔl de wok frɔm om, bɔt wi helpline stil de wok. So please go on our website and contact us. And, you know, I'm very happy a kin kam tɔk to una egen bɔt wetin di society de du or anything like that. Just email me and I'm happy to do that. Bravo, bravo, that's wicked. Thank you so much. I will take you up on that offer de. Mi ɛn Apostle, a nɔ de fɔgɛt. I will take you up on that offer de. I will come calling. Okay. So mi fambul dɛm, as una si, wi gɛt pipul dɛm within wi kɔmyuniti we no bɔt dɛn tin ya. The only thing is we just need fɔ rich awt ɛn tray fɔ gɛt dɛn ɛp ya. Dr. Ture we de na wi midst dɔn wok na Salon. So i go gi wi a little perspective as to, you know, aw dɛn bin de du fɔ manej di siknɛs na Salon. Bikɔs wi we de na ya, wi kayn ɔf fortunate. You know, if ɛnitin apin to yu, yu go fon di GP, yu go fon 111, yu go fon 999. Naw, di wan we de na Salon, lɛk we dɔkta bin de se nɔmɔ, yu no, sɔm man de fɔ ivin go ɔspitul sɛf, pas yuz okada. So, Dr. Ture, aw una bin de manej dɛn kayn dis disease na Salon? Aw una bin de manej am, given that una nɔ, yu no, pipul nɔ gɛt facility fɔ gɛt wetin wi gɛt naw? So aw una bin de manej am, sa? Yeah, so thanks so much. Thanks, Dr. Kamara, for the presentation, a very good presentation. Basically, just like wetin Dr. Kamara highlight, most of the treatment, apart from the stem cell treatment, most of them are like supportive treatment. But unfortunately, you know, back home, most pipul dɛn de seek medical help very late. So maybe they come in the crisis stage, you know, the painful crisis, and most pipul we de day, the acute chest syndrome, basically, dɛn gɛt. So when dɛn kam, the first key thing na fɔ tray fɔ hydrate dɛm, you know, hydrate dɛm and do test fɔ dɛm and mek shɔ se dɛn nɔ too much anemic. If dɛn anemic, dɛn i go du blood transfusion. Wi no the best form of transfusion maybe na exchange transfusion, but I mean, dat nɔ readily available, you know, I mean, back home fɔ du di mashin dɛn fɔ exchange di transfusion. Wi go du whole blood transfusion we, yɛs, i de ɛp most pipul dɛm, you know, and of course, wi no infection na di most common tin we de trigger most of the, you know, the crisis. So yu tray fɔ trit infection, du di tɛst dɛm, you know, lɛk aw Mrs. Thomas mention, di pipul we wi trit, dɛn gɛt some amount of, you know, protection with malaria, bɔt sɔmbɔdi we gɛt di real sickle cell, i definitely prone to malaria as well. So dɛn go tɛst, chɛk fɔ malaria ɛn gi dɛm malaria treatment. And of course, pen na di most common tin. Tray fɔ trit di pen, basically. But the problem is that, as opposed to here, where, you know, the medication, you know, they're very good. You know, di sem dos we yu go prescribe ya, if yu prescribe back home with the same medication, the effect, the efficacy may not be that good, basically, the medication, in terms of the strength and efficacy of the medication, you know, that as strong as maybe here. So yɛs, wi de gi dɛm di painkillers as we available to di pipul dɛn de. Ɛn dɛn pipul we rili de go mit dɔkta fɔ advays ɛn fɔ chɛkɔp, dɛn normally kin chɛk dɛm. If dɛn rikwɛst ɛn dɛn si se, o, dis pɔsin ya, i gɛt dat famili ɔf sickle cell, dɛn kin du di tɛst. Yu no, dɛn kin du di tɛst na Salon. Ɛn dɔkta dɛn de we na Salon we rili no bɔt sickle cell, we, I mean, go ebul trit am adequately based on their capability. The only problem is pipul dɛn sɔmtɛm nɔ de seek medical help early. Dɛn prefer maybe tek traditional route ɔ mit sɔmbɔdi around the corner fɔ du di tritmɛnt. Bay di tɛm dɛn kam naw, i dɔn let. And the immunization side, you know, like how Dr. Kamara mentioned, the immunization in Sierra Leone, yeah, pipul dɛn de go fɔ dɛn de immunize pipul dɛm, you know, pregnant women, dɛn kin tɛst dɛm. If yu go, I mean, na cottage, dɛn kin tɛst dɛm, including, dɛn kin inklud sickle cell. Ɛn ivin pikin dɛn we de na Ola During Hospital, na cottage egen, dɛn go de, dɛn kin tɛst dɛm somehow. So yu gɛt pipul dɛn we rili no aw fɔ trit di tin. Dɛn may not get all the hydroxyurea, dɛn nɔ gɛt, you know, of course, the stem cell and, you know, the exchange transfusion kits. But at least the basic, dɛn ebul fɔ gi sɔpɔt to di pipul dɛn we rili nid am. Thank you very much, sir. I will come. Yeah, I gɛt ɔda kwɛstyɔn we rilet to back home as well. I will come back to you, bɔt lɛ a go to Auntie Adija. Yɛs, sis. A bin tink a go gro tɔl pas yu. Yu no se a dɔn bigin gro. Yɛs, yu dɔn du wɛl. Yu dɔn du wɛl. Good evening, everybody. Yu no, a kin so bizi on Saturday, so normally a nɔ kin atɛnd dɛn sɛshɔn ya, bɔt sickle cell, a op una de yɛri mi wɛl. Perfect. Yeah. Okay. Sickle cell is very close to my heart. Sickle cell is close to my household. Sickle cell is in my household. So when the topic of sickle cell come up, I just say, you know, sometimes i fayn lɛ wi put am into a real perspective, bikɔs sɔm pipul de go tru sɔm ɔf dɛn tin ya without the knowledge of ɔda pipul dɛm. But it's also a learning curve for anybody we de go tru am ɔ we nɔ gɛt enough information fɔ ebul fɔ mek their own decision in the future if anything like that presents itself. I've got a child who is full sickle cell, blood, sickle cell disease child. And I remember within the UK, the test is readily available we yu gɛt bɛlɛ fɔ tray fɔ establish whether you are a sickle cell person or whether you carry the traits. And it's always offered to pipul dɛm of wi yon origin, especially Black and Asians, bikɔs na wi de gɛt sickle cell mɔ. So when I was pregnant with my first, they actually offered me the test. So I knew then, 15 years ago, se a kɛri di trait, which mek am ɔl klia to mi, bikɔs we wi bin de gro ɔp, mi tu younger sisters dɛm, dɛn bin ɔlwez de sik. They were always, always in the hospital, ɛn dɛn ɔl tu de de next to each other na bed. Wi kin de laf. But I was never sick. Mi na bin di kwayɛt pikin at di bakgrɔn na dɛn tɛm dɛn de, we dɛn de fɔs ova dɛn bikɔs ɔf ɔmɔs dɛn ɔl tu de sik. But knowing that a gɛt di tret and with all the research we dɛn dɔn du fɔ se sickle cell trait pipul dɛn dɛn rili resistant to malaria, it just put that all into perspective. So I knew then. Bɔt a bɔn mi fɔs pikin, she was fine. Ɛn a gɛt mi sɛkɔn bɛlɛ with a different partner who, when dɛn ɔfa wi di tɛst, he said he didn't have the trait because dɛn bin dɔn du di tɛst back home and it came back negative that he didn't have anything. Ɛn a kin rimɛmba di midwife in kɔmɛnt se, "O, pipul dɛn we dɛn dɔn du dɛn tɛst ya bak to na Africa, we dɛn dɔn tɛl se dɛn negative, wi dɔn gɛt a lot of cases na ya we dɛn actually de kam positive ɛn dɛn de go ɔn fɔ, bikɔs dɛn rifyuz ɔntil dɛn bɔn di pikin dɛn." But my partner was like, "No, no, no." I se, but maybe it was a blessing. And I would say it is a blessing, to be honest, bikɔs di pikin we wi bɔn, we wi bɔn am, dɛn du di 5 days heel prick test, and then it came back and she was a full-blown sickle cell disease. So, you know, having that kind of experience in Africa, we wi de si aw di pikin dɛn na Africa in pain, in crisis, those thoughts all kam bak na mi ed. A bɔs kray bifo di nɔs na mi domɔt. A nɔ ivin alaw am fɔ kam in. I was like, "No, no, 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 I cannot have a child with this, da, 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 da." But I'm somebody who is really strong. After crying for like 10 minutes, the woman just stood there looking at me. I se, "O, a no se dis na a shock, but please, I need fɔ tɔk to yu bɔt am and everything." And she came into the house. And since that day, you know, with sickle cell, yusɛf de bikɔm yu yon self-made doctor. Ɛn yu de bikɔm yu yon. And one of the thing as well, fɔ sɔmbɔdi we gɛt pikin we gɛt sickle cell, living outside of London, where the demography of African doctors or doctors dɛn from colored background is kind of low, and pipul dɛn nɔ no bɔt sickle cell as much. I became kind of an educator for some of wi yon GPs dɛn, bikɔs yu no se sɔm na lɛk a locum. So we dɛn kam, nɔto yu yon permanent GP. Some of them nɔ bin, back 8 years ago when this happened, some of them nɔ bin even get an idea about, but naw i dɔn de bɛtɛ. So wi gɛt a consultant, bɔt lɛk wi GPs dɛn, some of them were really in the dark of what is this sickle cell with. So ɔl dan de, as a parent, yu gɛt fɔ pripia yusɛf fɔ rid bɔt the disease and everything. I would say I am one of the fortunate ones, and maybe it's because of how wi de dil wit am as well as a household, we frɔm we a bɔn mi yon pikin, 8 years now, a go se i dɔn only gɛt a crisis twice, we mek wi dɔn rich ɔspitul. Ɛn wi ɔlwez de tray fɔ research more, ask questions when we go out there. But she is also on preventative measures we a fil se, according to wetin a kin de yɛri from some of the parents and we join parental groups and so, as well of sickle cell. Some people are very reluctant to, like, the blood transfusion and things like that. I de scare dɛn. But these are the things dɛn we de ɛp di pikin dɛn, we go mek dɛn nɔ de go to most of dɛn tin ya we wi dɔn de si, you know. Ivin we mi yon pikin bin smɔl, i nɔ ɛva gɛt any of the issues dɛn with regards to the spleen or this or that, none of those. I think the first time we i gɛt a crisis, she was about 3. And then the last one was just, I think it was April or May, sometime this year. And with that, we were in hospital for about 3 days, and that was it. And then we were out. So, but then it also takes a lot of your time because every single month wi de na ɔspitul de tek transfusion. The transfusion has been going on for 2 years, and then dɛn notis se i stil nɔ de bring the SS level to the way we di dɔkta want am. So now we're on the exchange, and with the exchange, when we go in, if dɛn si se di hemoglobin rili lo, dɛn can also do a top up of transfusion. So it's a lot of hospital visits just fɔ mek shɔ se di pikin nɔ go into that sick. So yu gɛt fɔ bi dedicated, yu gɛt fɔ put yu at at risk. Ɛn ɔlso wan tin we mi kin tray fɔ du wit mi pikin is that a nɔ de mek lɛ i sim lɛk fɔ se, even though it is something big, it is something huge in her life, a kin ɔlwez mek am lɛ i fil lɛk se she's as normal as every other child. But then just making sure that ɛni medication we i gɛt, wi de on top of da medication de, ɛni treatment. Lɛk wi ɔlso de du a scan, di trans-Doppler scan, we dɛn kin de du to di bren fɔ si ɔmɔs di blɔd de pɔmp to di bren fɔ no if dɛn prone to stroke. Because of that, di rizɔlt frɔm dat kin ɔlso bring about difrɛn ɔda treatments dɛm. So if yu na a parent with a sickle cell child, it's not the end of the world. Dat na wan tin we a dɔn no. Mi yon pikin, she's one of the brightest out of the three we a gɛt. She's very mannered. She's very, you know, if a tɔk bɔt am, i go tan lɛk a model child. If a go skul, di we we dɛn go tɔk bɔt am as well, i go mek yu fil prawd as a parent, yu no. Bɔt wɛn a luk bak to wetin a bin no na Africa ɛn ɔmɔs pipul dɛn nɔ no bɔt di disease ɛn aw pipul dɛn fil se, lɛk, it's the end of the world. A no se it's a bit different there bikɔs yanda yu gɛt fɔ pe fɔ medication, yu gɛt fɔ pe fɔ dis, it's a lot of finances we gɛt, bɔt wi jɔs tank Gɔd se sɔm ɔf wi de na dɛn kɔntri ya we wi nɔ gɛt fɔ gi ɛnibɔdi 1 pɔn. But I think some of the things dɛm as well we wi kin du na fɔ ɛdyuket wi pipul dɛm back home about the importance ɛn fɔ lɛ dɛn no se pikin dɛm we de so, if only we do whatever we can, dɛn kin go ɔn fɔ lid a normal life. Ɛn fɔ mi ɛn mi yon pikin, wi ɔlwez de tek am se she is a special child because of all, in brɔda de kray yɛstade se i go du in transfusion. Di Manchester United kin ɔlwez kam na di ɔspitul towards Christmas ɛn gi di United vest and also the hat. I bigin kray se way i nɔ fɔ de go ɔspitul, not knowing that even though this is a good thing, but it's done on the back of something we rili bad. Bɔt yeah, a jɔs se lɛ a sheb mi stori fɔ lɛ pipul dɛn no se it can happen and it is happening, and there are people within our community we gɛt dɛn tin ya. But if only just look at the wetin and seek medical advice and the medical guidance and just stick to am. All honestly, yu kin ɔlso gɛt a pikin we nɔbɔdi nɔ go no fɔ se i gɛt sickle cell except you tell them. But yeah, every month, Manchester Children's Hospital na wi backyard. Thank you very much, Auntie Adija. Yeah, di pikin we yu tɔk bɔt na mi princess. I know. Adorable pikin. Adorable pikin. Yu no, yu nɔ go mit a sweeter pikin dan am. But thank you very much. A gladi we yu bi so candid bikɔs na di tin dis we di sho de about as well. Dis sho, during the presentation, di medical professionals dɛn go tɔk to wi, bɔt at the end, wi de ɛkspɛkt pipul dɛn fɔ kam awt ɛn se, yu no, wetin dɛn na dɛn yon ɛkspiriɛns wit sɔm ɔf dɛn disease dɛn ya, bikɔs wetin na yu ɛkspiriɛns go ɛp sɔmbɔdi ɛls, lɛ sɔmbɔdi ɛls nɔ go tru wetin yu dɔn go tru. Sɔmbɔdi bin aks mi sɔntin, so a go sheb di skrin ɛn aks Uncle Doc fɔ lɛ i jɔs go tru am egen. Di pɔsin aks se, yu no, in dɛn scenarios dɛn ya, we dɛn se di papa gɛt am, di mama nɔ gɛt. Yu no, a no di ansa, bɔt di pɔsin aks se, what about if na di mama gɛt am? You know, what if ɛni ɔf dɛn situation ya, di sɛks chenj? You know, in this case, yu se na di papa. What if na di mama gɛt am? In this case as well. So wetin kin normally apin, Uncle Doc? Hello. A nɔ tink se i mek a difrɛns. The fact is, udat gɛt di trait ɛn udat nɔmal, wɛda na man gɛt am ɔ na uman, a nɔ tink se i mek ɛni difrɛns. The fact is, wi as mɔtalman, wi de gɛt wan ɔf di jin frɔm mama, di ɔda jin frɔm papa. So whoever gɛt am, I mean, di onli tin we go mek a difrɛns na wɛn di jin we yu gɛt fɔ tek na wan we fɔlti, wɛda na frɔm mama ɔ frɔm papa. Lɛk di wan we di tu parent dɛn gɛt am kɔmplitli, dɛn clearly yu nɔ gɛt no say fɔ go. Yu jɔs gɛt fɔ gɛt am. Dɛn na dɛn nid da screening, da counseling and things like that. Bɔt i nɔ mek a difrɛns wɛda na man ɔ uman. Dɛn jɔs put am de fɔ, you know, for illustration purposes, but that's it. Thank you very much, Uncle Doc. A bin no di ansa, bɔt i bɛtɛ lɛ i kɔmɔt, you know, frɔm di professional dɛm. Also, a gɛt Auntie Fatima. A no se maybe in the future yu go want du a whole session on this. Bɔt a nɔ no fɔ wi pipul dɛn tide. Maybe yu go want tɔk a little bit on the nutritional side of things. Just an overview of wetin pipul dɛn kin du, yu no, as in di tayp ɔf fud dɛn fɔ it, aw dɛn fɔ it am ɛn stɔf lɛk dat we go ɛp dɛn in dis kayn ɔf sityueshɔn. Hey, tɛnki, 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 Ɔnkul. Ɛn a want gi tɛnki sɛf fɔ Ɔnkul Dɔk in prɛzɛnteshɔn tide. Rili infɔmativ. A no se bɔku pipul dɛn de sɔfa wit dis. Tɛnki ɔlso to Anti Adija fɔ da tɔchin stori we i gi, bikɔs misɛf sɛf gɛt mi kɔzin we de sɔfa bad wit sickle cell anemia. Ivin insɛf sɛf bin de go back and forth to di ɔspitul. Ivin misɛf sɛf, 3 years ago, 2 years ago, a bin de na ɔspitul. A nɔ bin no se wetin bin de, yu no, trɔbul mi. Nɔmɔ, na 6 mɔnt ago na a fɛn ɔt se a gɛt di sickle cell trait. So dan de na sɔmtin we misɛf sɛf nɔ bin no se na sɔmtin we a bin gɛt, ɔnlɛs dɛn se mek dɛn du dis tɛst. So wetin a de rɛkɔmɛnd fɔ wi pipul dɛn, wetin dɛn de fɔ du? Dɛn de fɔ bigin fɔ ivin di yɔŋ pikin dɛn we bɔn na abrɔd, we dɛn bɔn na Yurop. I impɔtant se mek dɛn, if dɛn de strɔgul wit certain aspects we dɛn gɛt na dɛn ɛlt, i impɔtant mek dɛn go to dɔkta, dɛn du blɔd tɛst, ɛn dɛn de gɛt sɔm sɔt ɔf ɔndastandin ɔf wetin di pikin go gɛt. So if i go gɛt sickle cell trait ɔ ivin di ful sickle cell, bikɔs sɔmtɛm di ishu dɛn nɔ de prɛzɛnt ɔntil i tu let. Bɔt in terms of nutrition, di impɔtant tin dɛn we Ɔnkul Dɔk dɔn diskɔs wit una, na fɔ it a wide range of vegetable ɛn frut dɛn. Dan de i rili impɔtant bikɔs di prɔblɛm wit sickle cell, di we dis blɔd sɛl dɛn de mach bay di ɔda blɔd sɛl dɛn, i de kɔz oxidative stress. So dan de de kɔz di inflameshɔn na di bɔdi. So if una de kɔnsyum fud dɛn we ay in antioxidants, so bɔku lɛk sid dɛn, so flaxseed na gud wan we bɔku pipul dɛn nɔ no. Flaxseed, yu de fɛn am na most supamakit dɛn, yu go fɛn dɛn. Bɔt sɔmtɛm dɛn gɛt ivin bred dɛn we dɛn de sɛl, we gɛt flaxseed pan dɛn. Cereal dɛn we gɛt flaxseed. Oke, so dan de na wan ɔf di tin dɛn we una ebul fɔ it, we una de ebul fɔ inklud. Difrɛn nɔt dɛn impɔtant fɔ inklud na una dayɛt fɔ gɛt dis prɔpati we yu de lak. Oke. Di ɔda wan we impɔtant na zinc. Zinc na ɔda impɔtant wan. If una de ebul fɔ tek sɔplimɛnt fɔ dan de, i gud. Bɔt a no se smɔl pikin dɛn we dɛn de sɔfa wit dan de, i mɔ difrɛn. Bɔt bɔku cereal dɛn, dɛn gɛt sɔplimɛnt we dɔn de pan di cereal dɛn we una de bay, ɔ ivin certain plant-based milk dɛn, dɛn de inklud dis vitamin de, we, yu no, sɔmtɛm di pikin nɔ go ebul fɔ it ɔysta ɔ ɔda tin dɛn we gɛt ay in zinc, we adɔlt go ebul fɔ it. Di ɔda wan we impɔtant, as Ɔnkul Dɔk bin dɔn se, na vitamin D. Vitamin D i most important as well because of the bone density prɔblɛm dɛn we pikin dɛn ɛn ivin adɔlt dɛn de gɛt wit sickle cell. Bɔku pipul dɛn nɔ de no se dat dan de na di most impɔtant vitamin as well we una de tɔk ɔf sickle cell ɛn di sickle cell trait as well. Di ɔda wan we a dɔn si pan risach we dɛn du wit nutritional remedies we dɛn de ɛp fɔ manej sickle cell, na vitamin A, vitamin C ɛn vitamin E. If una de tek am as wan kɔnkɔkshɔn, i de se nɔto nɔmɔ in wan we. If una de yuz am in kɔnkɔkshɔn, i de ɛp wɛl wit di protɛkshɔn ɔf di sɛl. I de ɔlso ɛp wit di riprodɔkshɔn ɔf di sɛl. So if una de vitamin B12 de ɛp mɔ wit riprodɔkshɔn ɔf di sɛl, bɔt vitamin A de ɛp protɛkt am, ɛn vitamin C de ɔlso ɛp protɛkt di sɛl dɛn, oke, fɔ di blɔd riprodɔkshɔn we una nid fɔ di pikin dɛn, especially we dɛn de fɔ manej di sickle cell ɔ adɔlt dɛn we dɛn de fɔ manej di sickle cell. Oke. Naw, di fud dɛn, ɔda fud dɛn we wi de lak, we wi nɔ de it bɔku, na wi fud dɛn we wi nashɔnal fud dɛn. Na chickpeas, lentils, ɔl dis pulses ya, dɛn gɛt bɔku ɔf dis vitamins we, yu no, dɛn go ɛp fɔ manej di sickle cell. So i impɔtant mek wi bigin fɔ manej fɔ it ɔda tin dɛn arawnd, oke? Nɔto nɔmɔ wi yon fud dɛn. Una de fɔ bigin fɔ introdyus una pikin dɛn ɛn introdyus unasɛf to ɔl dis wide range of pulses we ay pan dis vitamin we go ɛp una fɔ manej di sickle cell. Di ɔda wan na vitamin B6, oke? Vitamin B6 ɔlso na gud vitamin we yu go ebul fɔ tek, we de ebul fɔ manej di sickle cell as well. But of course, wan tin we... You guys come, let us go. Sɔri, wan tin we a bin want fɔ ɔlso mek una ɔndastand se dat if una de consume fud dɛn we high in vitamin C, oke, dan de de contribute wɛl fɔ di absorption of iron as well, we impɔtant fɔ sickle cell as well, oke? So wetin de atak, we de ridyus di absorption of vitamin C, na tin dɛn lɛk tannins. Tannins na dɛn de pan ti. So if una de consume bɔku ti, dan de de stɔp di absorption of di iron na di bɔdi, we de ɔlso ɛp, yu no, fɔ manej di sickle cell, yu no, prɔblɛm dɛn we una de gɛt, we una nɔ de tek dis vitamin dɛn. A op se a gi a round up of wetin una go ebul fɔ it, aw una de fɔ manej am. Hopefully soon a go du wan shɔt tɔk we, yu no, wi go tɔk bak bɔt di fud dɛn we una de fɔ it, wetin una de fɔ limit, aw una go ebul fɔ incorporate am na una fud, ɛn aw una go ebul fɔ incorporate am sɛf fɔ yɔŋ pikin dɛn, nɔto nɔmɔ adults, bikɔs a no se nowadays, ivin mɔ pikin dɛn abroad, dɛn de sɔfa frɔm sickle cell. Bɔku pipul dɛn nɔ no aw fɔ andul dan de wit di fud we dɛn de it. So thank you. Thank you. Thank you very much, Auntie Fatima. First of all, a gladi we yu gɛt fɔ du a tɔk on the nutritional side, a whole talk. Bɔt ɔlso we yu se shɔt tɔk, nɔto di shɔt to mi bi di tɔk, bɔt oke. Oke, naw a wil go to mi sista, we a bin de tray fɔ ayd, bɔt, yu no, a kant ayd am frɔm una any longer. Auntie Aziza, i wan se sɔntin smɔl on blood transfusion, ɛn ɔlso i bin du a session on this, but the English version last week. So i gɛt bɔku tin fɔ se, ɛn i gɛt bɔku knowledge on this. Naw, lɛk a bin se bifo, na wi general practitioner, i de within wi grup. Yɛs, Auntie Aziza, wetin yu gɛt? Usay advays yu gɛt fɔ pipul dɛn? Oke, kusha, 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 una ɔl. A gladi fɔ si bɔku pipul we dɔn jɔyn tide. I de mek mi prawd fɔ si se ɔlman de grab their health with their hands. A nɔ gɛt fɔ se bɔku tin bikɔs Uncle Dr. Kamara, Dr. Toure, ɛn Fatima dɔn tɔk a lot. And Auntie Amide, and also Auntie Adija too. Thank you so much for sharing your story. Wi gɛt fɔ lan, wi pipul dɛn gɛt fɔ lan. Di wan tin, di fɔs tin we a want fɔ se, wi ɔl gɛt fɔ fɛn awt di genotype. Bikɔs bɔku pipul dɛn de we nɔ sabi dɛn genotype, ɛn dɛn dɛn nɔ de sabi te dɛn dɔn gɛt di bɛlɛ, ɛn dɛn dɛn de du di screening. Ɛn da tɛm de we dɛn fɛn awt se, o, yu gɛt AS, yu no, ɛn dɛn dɛn go fɛn awt se dɛn patna gɛt AS, ɛn dɛn dɛn de bɔn di pikin. So wan we we wi go ebul stɔp, wi ɔl gɛt fɔ go fɛn awt wetin na wi genotype. Na kwik blɔd tɛst nɔmɔ. Go to yu GP, go to yu dɔkta. Na da we de yu go fɛn awt, oke? Di ɔda tin we a want se, we wi nɔ de du, wi pipul nɔ de du, wi gɛt fɔ gi blɔd. Auntie Adija too jɔs tɛl wi ɔl se in pikin, i gɛt fɔ gɛt blɔd, yu no, bɔku tɛm, oke? Wi nɔ de gi blɔd. In England, in the UK, ɔn ɔl di pipul dɛn we de gi blɔd, na 1% nɔmɔ dɛn na blak pipul. 1%. Wi onli de mek 1%. Ɛn wi pipul dɛn we gɛt sickle cell, we nid di blɔd, di bɔku pipul dɛn na blak man, yu no? Ɛn fɔ mek se di pipul dɛn gɛt di rayt blɔd we de mach bɛtɛ, na di blak blɔd we wi nid. So plis, una ɔl, a de beg, if yu ebul, plis gi di blɔd. Yu no, na kwik tin we yu go, yu rɛjista, yu sidɔm, na 5 minit tin nɔmɔ, 30 minutes altogether. Ɛn yu go sev wan pɔsin we de gi blɔd. Ich tɛm yu de gi blɔd, na tri pipul dɛn yu ebul sev. Tri pipul. Yu no which kayn blɛsin dat de. So na dat nɔmɔ a de se, a op se una ɔl lan dis sik. Wi ebul fɔ privɛnt dis sik if wi ɔl de rez awareness, if wi ɔl de tɔk to each other. Dis nɔto sik we, wetin du da pɔsin? Nɔ, nɔto nɔbɔdi in fɔlt, bɔt wi go ebul stɔp am if wi ɔl de tɔk to wisɛf bɔt di sik. Oke? Thank you very much, Sista Aziza. Una si di rizin way mek a bin de ayd am frɔm una. Nɔto jɔs fayn fes nɔmɔ, i gɛt bren. Thank you very, very much. Plɛnti, plɛnti tɛnki. Ɔlso, a de kam shia di infɔmeshɔn we Auntie Yami de shia wit wi, fɔ lɛ una si aw una go ebul. Wan, di infɔmeshɔn a de tɔk is if una gɛt ɛni feedback or suggestion or any additional question we una fil se mebi pas una sɔm man de, i nɔ lɛk tɔk na pɔblik. So if yu gɛt da kayn kwɛstyɔn de, pliz sɛn am to wi mailbox, na slogmhealth@gmail.com. Wan pan wi dɔktɔ dɛn go tray fɔ rispɔnd to yu. Naw, if na sɔntin we na generalized kwɛstyɔn, wi go put am on public show. Bɔt if na sɔntin we pasɔnal to yu, wi go ansa yu nɔmɔ, bɔt wi nɔ go put am pɔblik. Ɔlso, fɔ wi we de na UK, Auntie Yami de dɔn kindly shia di Sickle Cell Society, di website, ɛn ɔlso dɛn gɛt di email address ɛn dɛn fon nɔmba. So if una nid ɛkstra infɔmeshɔn on sickle cell, pliz una rich awt. I nɔ de kɔst una a penny. 1p. Ɔl dɛn pipul ya ɔlso we de na so tide, dɛn ɔl dɔn lan buk na difrɛn difrɛn pat ɔf di wɔl. Dɛn ɔl dɔn go tru dɛn layf experiences and stuff. Naw dɛn de gi dis infɔmeshɔn to wi freely. Jɔs imajin ɔmɔs dis go kɔst if sɔmbɔdi go gɛt fɔ chaj wi fɔ am. So di pipul we a de kam go to nɛks na wi mɛntal ɛlt pipul dɛn. Mista Ibrahim ɛn Sisi Rugi. A go go to una wan, Mista Ibrahim, na yu fɔs, a go go to Sisi Rugi. Una gi mi jɔs a smɔl overview ɔf wetin na di mental health challenges we pipul dɛn kin fes, we dɛn more so as well in wi yon kɔmyuniti, bikɔs wi nɔ no that much about it, yu no. A go kam wit sɔm kwɛstyɔn dɛn bifo wi rawnd ɔp. A go kam ɔp wit sɔm kwɛstyɔn dɛn, tin dɛn we mi bin dɔn yɛri we a bin smɔl, we a de gro ɔp. Bɔt, yu no, given wi kɔmyuniti, wetin na di mental health challenges dɛn we pipul dɛn kin go tru we dɛn gɛt dɛn tin ya? Mista Ibrahim, sa. Yes, good evening, mi fambul. And first of all, lɛ a se tɛnki to Dr. Kamara and all other speakers we dɔn kam in fɔ se, yu no, fɔ give us a very, very informative session this afternoon. And obviously, a want fɔ shia mi gratitude as well to Adija for sharing, you know, a personal story we to mi very touching, but as well, I give thumbs up to her, you know, fɔ able fɔ kam ɔp fɔ shia such a story to wi ɔl. And obviously, di mental health issues dɛn, ɛn a biliv se mi sista Rugi dɔn kɔva dat, ɛn Auntie Asata as well, we na anxiety and depression, obviously, yu no, yu de gɛt anxious at the moment ya. Yu no, yu de gɛt very, very anxious, yu no, yu gɛt depressed bikɔs, lɛk di men factor de we Dr. Kamara dɔn already mention, we na di pen we yu de fil. Ɛn da fia se yu nɔ ebul fɔ cope, aw fɔ kɔntrol da pen de, yu no, i de lid to a lot of other things. If yu luk at di rizin way sɔmbɔdi issue, lɛk we sɔmbɔdi gɛt admitted, especially na di mental health say, dɔn tɔk se, yu no, yu gɛt, yu no, going for any mental health assessment, dɛn continually du da blood test bikɔs di pen, i kin so severe at some point, i kin lid ɔp to, so over time, i kin lid to da psychosis. So dɛn kin want no wɛda na sɔntin lɛk dat lid to dat bifo dɛn ivin gi yu ɛni medication at ɔl. Dɛn kin ɔlwez patikyula fɔ du blood test dɛn, mekin shɔ dɛn tɛst yu very well. Dɛn no exactly wetin na di rizin we mek dɛn bring yu kam in. So na tin we very, very important fɔ lɛ wi pay attention to. As I said, yu no, da depression, da anxiety, yu no, na very serious tin de. Ɛn ivin to di famili, nɔt jɔs di individual we de go tru di tin insɛf. Lɛk Dr. Kamara se, yu no, sɔm man go tink se, a, nɔto mi bɔn dis pikin, bɔt nɔto mi bɔn, bikɔs i de fil se in, nɔto in na di prɔblɛm. Ɛn obviously da chayld de, fɔ lɛ i divɛlɔp am, i mɔs dɔn pas tru wan pan wi, we na di perɛnt dɛn, we pas am to di pikin. So fɔ lɛ wi gɛt fɔ ɔndastand aw dat de impact di famili, we sɔm ɔf dɛm kwik nɔmɔ dɔn tɔk se nɔto mi pikin, yu no, that issue of you having to go through, you know, do another DNA test, yu no, fɔ tɛst wɛda na actually na yu pikin. Ɛn yu de fɔgɛt di pikin in siknɛs, it becomes more personal to you, other than paying attention to the individual we actually gɛt di siknɛs insɛf. Yu no, ɔl dɛn tin de bring a lot of tension within the family and all the issues dɛn de. So na very serious problem. So nɔto jɔs di individual we de sɔfa am, bɔt da wan de bak we surround di famili, di pɔsin. So na vɛri impɔtant tin fɔ ɔl pe atɛnshɔn to se, yu no, di kwɛsti we Dr. Kamara dɔn kliali mɛnshɔn se, sɔm ɔf di kɔndishɔn dɛn we pipul de ɛkspiriɛns, it might be the individual, but the network around that. Ɛn wan tin de we a wan rili ɛksplɔ wit Adija de, we tɔk bɔt se i gɛt a network ɔf parents dɛn we de ɔl de tɔk, we de diskɔs di ishu. Lɛk if na tin we i go transfa awt frɔm da nɛtwɔk, dɛn mebi tray fɔ si jɔs within a very small Salon community ɛn si aw dat de bi manageable. If na tin we, yu no, i go lɛk fɔ luk at am. A go wan si aw i de ɛksplɔ am, yu no, na sɔntin a go tray fɔ pik on at some point. So, bɔt a nɔ tek tumɔs tɛm, lɛ a gi tɛm to Auntie Rugi sɛf, lɛ insɛf se wetin i fɔ se. Yeah. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Sise. Valid pɔynt dɛn we yu bring ɔp. As pat ɔf mi rawnd ɔp, a gɛt tin dɛn we a go tɔch base ɔn dat. Sisi Rugi, so wetin yu wan se, wetin kayn advays yu go gi to wi pipul dɛn we de go tru dis, ɛn parents as well as di peshɛnt dɛn we gɛt di disease? Wetin kayn advays yu wan gi dɛn fɔ aw dɛn go manej mental health issues? Yeah. First of all, a jɔs want fɔ se tɛnki bak, jɔs lɛk aw Ibrahim dɔn se ɛn ɛvribɔdi. Na vɛri impɔtant tɔpik, ɛn ɔl di spika dɛn, ɔl di wan dɛn we dɔn kɔntribyut, Adija, thank you very much, bikɔs jɔs as ɛvribɔdi dɔn se, i tek sɔmbɔdi fɔ lɛk i kam fɔ kam tɔk bɔt in yon pasɔnal layf. Nɔto ɔlman go du am, yu no, bɔt wetin de apin na in os wit in pikin dɛn ɔ in famili, rayt? Wi gɛt plɛnti pipul dɛn probably na wi sosayti we mebi dɛn pikin dɛn de go tru di sem tin, bɔt nɔto dɛn ɔl go kɔmɔt kam tɔk. But on the mental part of it, jɔs lɛk aw Ibrahim dɔn se, i de afɛkt both di pikin ɛn di famili ɛn di frɛn dɛn we de arawnd. So imajin da pikin de nɔ ebul fɔ ple lɛk aw in kɔmpin dɛn de ple bikɔs ɔf di kraysis. Imajin aw dɛn go, mebi sɔntɛm dɛn go rap am na kɔtin wul bikɔs di parents go fred fɔ se, o nɔ, lɛ i nɔ go fɔdɔm. Imajin we di parents sɛf nɔ ɔndastand wetin de go ɔn. So as Adija se, we i nɔ put in pikin fɔ lɛ in pikin fil se, o, sɔntin rɔng wit mi. A tink di parents dɛn gɛt fɔ gɛt da wetin sɛf de fɔ gi da pikin de da kɔnfidɛns fɔ lɛ i bi as ɛni pikin, lɛ i nɔ fil fɔ se i gɛt a disability we go stɔp am fɔ lɛ i nɔ rich in potential. So the most important thing is na fɔ tɛl da pikin de aw spɛshal da pikin de bi, so dat dɛn go ebul fɔ kɛri ɔn wit dɛn layf. Wit di parents dɛnsɛf as well, yu no, first of all, na a shɔk fɔ lɛk dɔkta go tɛl yu fɔ se yu pikin gɛt full blown, what do you call it, sickle cell, rayt? Da shɔk de, sɔntɛm sɔm pipul dɛn nɔ go ebul fɔ tek am, rayt? So i bɛst fɔ lɛk yu tɔk to yu GP. Wi ɔl de na dis pat ɔf di wɔl we gɛt ɔl dɛn facilities ya. Tɔk to di GP di we yu de fil, di sɔpɔt we de out there. Naw, Miss Yamide dɔn put da sickle cell support grup de, ɛn wi naw no fɔ se a sɔpɔt grup de, a sosayti de, an ɔganayzeshɔn de. So pipul dɛn fɔ rich awt to dɛn ɔganayzeshɔn dɛn, ɛn pipul dɛn fɔ lan. Ɛn ɔl dɛn tɔk ya so na fɔ lɛk we yu go to yu dɔkta, yu go tɔk bɔt it. Dɔkta sɛf go ebul, i go lan frɔm yu, yusɛf go lan frɔm di dɔkta ɛn gɛt mɔ infɔmeshɔn. Lɛk Afrika so, fɔ mi, sɔntɛm a gɛt fɔ go bak to Afrika bikɔs na de di sort of di kɔmplikeshɔn de we dɛn nɔ gɛt most ɔf dɛn tin ya so we wi de tɔk na ya so, we dɛnsɛf sɛf go de sidɔm de mɛmba fɔ se, wɛl, a nɔ bin no se na so, yu no. So fɔ dɛm, di pipul dɛn we de arawnd dɛm, egen, da pikin de, nɔ rap am na kɔtin wul. Imajin da kɔmrad de de tink fɔ se, o, mi pikin na ɔp to 21 ia nɔmɔ i gɛt fɔ liv. Yu no, da wan de sɛf sɛf na big, big anxiety fɔ da kɔmrad de, dɛn di famili ɛn ɛvribɔdi. So na wi ɔl gɛt fɔ sɔpɔt wisɛf nɔmɔ, sɔpɔt, if wisɛf ebul fɔ sɔpɔt frɔm ya to Afrika, lɛ wi du wetin wi ebul fɔ du. Ya so, jɔs lɛk aw Aziza dɔn tɔk, Dr. Sise dɔn tɔk bɔt lɛ wi gi blɔd, rayt? Mi, di onli rizin we mek a fred fɔ gi blɔd bikɔs a gɛt sickle cell trait, a gɛt thalassemia as well, rayt? So da wan de kin stɔp mi. A de mɛmba fɔ se if mi sort of, a go ebul fɔ gi blɔd. So na sɔntin we mi gɛt fɔ ɛksplɔ, fɔ lɛ a si if a go ebul fɔ ɔfa. Dɛn da, a kɔl am di bone marrow as well. Egen, wi ɔl, we wi sik, wi want fɔ lɛ dɛn trit wi, bɔt wi nɔ de kam fɔwɔd fɔ lɛ wi ɔfa sɔntin. So lɛ wi ɔl gɛt da wetin sɛf de na wi ed fɔ se di blɔd we dɛn de gi wi pikin dɛn, ɔ we dɛn de gi pɔsin, na ɔda pɔsin gi da blɔd de. So wisɛf kin du di sem tin fɔ gi wisɛf, gi pat ɔf wetin wi ebul fɔ gi, so dat ɔda pipul dɛn go wɛl as well, ɔ dɛn go ebul fɔ gɛt ɔn wit dɛn layf. So na dat nɔmɔ a gɛt fɔ se. Thank you very much. Thank you very much, ma. Mi fambul dɛm, a no se una kin nɔmali no se wi kin finish at quarter past, bɔt dis na big, big tɔpik ɛn i masiv na wi kɔmyuniti. A go gɛt fɔ go bak a little bit to Dr. Ture bikɔs a bin dɔn prɔmis a de go bak to am bikɔs a wan aks am wetin na in advays naw to wi pipul dɛm as to aw, if yu gɛt am, aw yu go ebul manej am bak om, ɛn if yu nɔ gɛt am ɔlrɛdi, wetin na di advays we yu go gi pipul dɛm we de bak om, lɛk we dɛn gɛt bɛlɛ ɛn stɔf lɛk dat, bikɔs dɛn nɔ gɛt sɔm ɔf di fasiliti dɛn we wi gɛt naw. Yɛs, dɔktɔ. Okay, so thank you. So, in summary, the first thing, prevention is better than cure. Yu no, lɛ pipul dɛn nɔ si am se na ɔl di mit abawt sickle cell, ɛni disease, yu jɔs gɛt fɔ fes di rialiti abawt am. So di fɔs tɛst, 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 lɛk COVID, tɛst, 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 ɛni disease, tɛst, tɛst, tɛst. So we bak om, yu no, sɔm pipul dɛn nɔ want fɔ go tɛst. Dɛn we dɛn sik, dɛn de go mit sɔmbɔdi we nɔ wɛl kwalifayd. So go mit di pɔsin, lɛ dɛn go du di tɛst, oke? Ɛn we dɛn dɔn du di tɛst, mit yu dɔktɔ ɔ sɔmbɔdi we no abawt di disease, lɛk ɛksplen to yu aw yu go ebul sɛlf-manej am na os, lɛk aw Adija se, yu de ebul fɔ sɛlf-manej am bikɔs dɛn no wɛl, yu no, inɔf abawt am. So if yu no mɔch abawt am, ɔnɛstli, yu go ebul fɔ du most tins na os we yu nɔ ivin nid fɔ go na ɔspitul. Ɛn yu kin onli go na ɔspitul we nidɛd. Ɛn yu gɛt yu dɔktɔ we no yu. Yu no, yu gɛt dɔktɔ we no yu, nɔ swapping from one doctor to the other. Dɔktɔ we rili no yu, i no yu kɔndishɔn, i no aw i go ebul rilet wit yu. Yu no, so if ɛnitin, yu kin liaise wit am ɛn i bi yu yon pasɔnal dɔktɔ. Ɛn so, a min, ɔl di mit arawnd, wi jɔs nid sensitization. Freetown nɔto onli Sierra Leone, i de apin bak na di ɔda provinces, di ɔda pat ɔf di kɔntri we dɛn nɔ no abawt am. So pipul we de Freetown kin tɔk to dɛn pipul we de upline ɔ ɔda say na di kɔntri fɔ lɛ dɛn aware abawt dis, no abawt programs lɛk dis. I de na YouTube ɔ Facebook, yu kin lisin am, i kin gi yu pɔsin, na Krio wi de tɔk na ya. Yu no, di pɔsin upline kin go, i kin download am, i kin lisin to di program, i gɛt mɔ infɔmeshɔn abawt am. Dɛn dɔn gi wi wɛbsayt naw ɔf Salone ɔganayzeshɔn na ya we de dil wit sickle cell. So ɔl di wɛbsayt dɛn de kin bi yusful back home as well, not just here. Yeah, we'll stop so for now. Thank you everybody for listening. Thank you very much, sir. So mi yon bit fɔ rawnd ɔp, bifo a go to Uncle Doc, we na in go gi wi di las wɔd, is dat, duya mi pipul dɛm, we dɛn tin apin, a dɔn si am bifo. We dɛn go se na wich, dɛn dɔn sɔk mi pikin in blɔd, dɛn dɔn dis, duya beg. A nɔ se i nɔ de apin ɔ whatever, bɔt di fɔs tin is, lɛ wi tray fɔ sik mɛdikal advays. Yɛ, frɔm di mɛdikal profɛshɔnal dɛm, di wan dɛm we lan buk pan mɛdisin. Bɔt mi, frɔm mi yon pasɔnal ɛkspiriɛns ɛn mi pasɔnal advays is dat lɛ wi sik mɛdikal advays. Tu, healthy eating, lɛ wi mek am a pat ɔf di famili. Nɔ mek nɔmɔ se bikɔs da pɔsin de sik, na in nɔmɔ fɔ it healthy. Nɔ. Lɛ wi ɔl du am. If wi ɔl du am, nɔto jɔs se di bɛnifit ɔf sickle cell. There's a lot of benefit from healthy eating. Bɔt ɔlso, i go mek da pikin de ɔ da pɔsin de nɔ fil lɛk se i left out ɔ lɛk se dɛn de sideline am. Di ɔda tin we a luk at is, a go gɛt fɔ aks dis kwɛstyɔn to Uncle Doc on a round up. Mi na Oke Moria bɔn, na Oke Moria gro ɔp. A dɔn yɛri pipul dɛn dɔn se jamba de ɛp, marijuana, yu no, weed. Dɛn se i de ɛp. So a go kam to da say. So Uncle Doc, de a go beg lɛ yu go se sɔntin pan da ishu de. Ɔlso, lɛk we Uncle Dr. Ture dɔn se, yu no, mɛdikal advays ɛn sik mɛdikal advays ɛn tray fɔ gɛt tɛst we i pɔsibul. Ɔlso, di sɔpɔt grup dɛn de we de arawnd UK mɔ so, we de sɔpɔt pipul dɛm wit dɛn tin dɛn de, Auntie Yamide dɔn shia da infɔmeshɔn de. If una want am egen, una rich awt to di ɔganayzeshɔn, a gɛt a kɔpi ɔf am, una rich awt to di ɔganayzeshɔn, a go shia am wit yu. Ɔlso, duya dɛn pipul dɛm we de in di pozishɔn fɔ, we gɛt influɛns fɔ mek dis sho rich to pipul dɛm na Salone, duya a de beg, if una de in da pozishɔn de, i nɔ go kɔst una natin. Jɔs rich awt. Wi go tray fɔ fɛn a we, a midiɔm aw wi go ebul fasilitet di program fɔ lɛ i rich pipul dɛm, mebi fɔ lɛ i go on TV ɔ fɔ lɛ i go on redio. This is not about, oh, wan bi famous or something like that. It's nothing to do with that. Bɔt dis advays we wi de gi so na a fri advays, bɔt vɛri, vɛri vaytal fɔ pipul dɛm we nɔ gɛt da mɔni fɔ de go dɔktɔ ɔl di tɛm, ɛn i go sev a lot of life. So Uncle Doc, a go lɛf di faynal wɔd wit yu, dɛn wi go rawnd ɔp fɔ tide. Yɛs, sa. I don't know if wi gɛt ɛni ɔda kwɛstyɔn dɛm we de na di chat. Oke. Let's see. Yɛ, yu go ahead nɔmɔ. A go kam ɔp, a go kam wit dɛn kwɛstyɔn de. Yu tɔk to dɛn, gi dɛn yu final wɔd, a go kam to yu. I mean, fɔ mi, a jɔs gɛt fɔ se a big, big thank you to ɛvribɔdi. Yu no, dis na sɔbjɛkt, as a se, dɛn nɔ tek di impɔtans we dis sɔbjɛkt gɛt. Bɔt bikɔs na wi i de afɛkt mɔ, a tink na wi nid fɔ sit ɔp ɛn tek, yu no, jɔs pe atɛnshɔn to di fakt se wi nid fɔ akt bɛtɛ, wi nid fɔ akt mɔ, na wi nid fɔ gi blɔd, na wi nid fɔ tray fɔ ɔfa di bon maro ɛn tin dɛn lɛk dat. Ɛn most important, if wi de tink bɔt, yu no, di famili, if fɔ stat a famili, dɛn clearly impɔtant fɔ lɛ wi de tɔk bɔt nɔmɔ da genotype, lɛk aw Dr. Aziza se, i nays fɔ lɛ wi no, bikɔs di impɔtant tin, as a se, dis tin nɔto jɔs di fakt se na mɛdikal sayd o, i gɛt difrɛn difrɛn tin dɛn. As a se, wi dɔn si di mɛntal ɛlt sayd, wi dɔn si di saykɔlɔjikal sayd, wi dɔn si di soshal sayd, wi dɔn si di mɛdikal sayd. So, as a se, multifaceted. I involve ɛvribɔdi na di famili. As a se, imajin lɛk aw Miss Kamara de tɔk dis. Imajin sɔmbɔdi we dɔn gɛt a nɛgativ rizɔlt na in kɔntri. Dɛn i kam, yu no, innocently kam disayd se, "A go, yu no, mek a famili wit dis pɔsin." We insɛf, sɔntɛm nɔ gɛt am, ɔ sɔntɛm i gɛt am, di tret. Dɛn dɛn go naw, na onli wɛn dɛn dɔn mek bebi, na in dɛn kam fɛn ɔt. Imajin dat. Naw yu gɛt fɔ psychologically prepare yusɛf, yu no. Sem as wɛn yu tɔk bɔt Down syndrome, dɛn kayn tin dɛn de, yu no, yu nid fɔ pripia yusɛf bikɔs na wan ol layftaym. Dis na wan ol individyual yu de tɔk bɔt. So impɔtant. Bɔt as a se, di World Health Organization dɔn diklia sickle cell a global problem. That's how important it is. Na di risɔs nɔmɔ we wi nɔ gɛt, bɔt wi nid fɔ akt bikɔs na wi dis tin de afɛkt mɔ. Ɛn a so gladi se wi gɛt a gud tɔnout, wi gɛt di interaction, wi tɛl tɛnki to di pipul dɛm, especially Miss Adija, we kam gi wi yon pasɔnal stori. That was so touching. Ɛn i luk, I tell you what, it takes a brave person fɔ kam fɔ share. Yu no, that's the kind of thing we wi want. Nɔto tin we wi fos am, bɔt yu no se based on in tɔk, based on in stori, pipul dɛn go gen frɔm dat, yu no. Wi gɛt di dɔkta dɛn we dɔn kam, dɔn gi dɛn yon sɔpɔt. Dɛn dɔn tɛl ɛgzaktli se dis nɔto, yu no, it's like wɛn dɛn se sɔmbɔdi gɛt Down syndrome, dɛn se na di do or die. But believe you me, dɛn gɛt di positive side of the Down syndrome. Na pipul dɛn we amiable, loving. You know what I mean? Look at that. Dis wan gɛt sickle cell, but it's so bright, it's so brilliant na klas. It just tells you that it's not all doom and gloom, bɔt yu gɛt fɔ pripia fɔ dat. Na sɔmtin dis we yu go fɔ du ɔ nɔt. Na sɔmtin we yu go fɔ kɛri ɔn ɔ nɔt. Wich kayn famili sɔpɔt we yu nid? Wich kayn soshal sɔpɔt we yu nid? Aw di nɛtwɔk go bɛnifit one another? That's what we need. Na dɛn tin ya naw na in mek wi de du dis tin. Ɛn a tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we una jɔyn mi tide. Ɛn if una gɛt ɛnitin ɛls fɔ aks ɔ we wi want fɔ du, I'm more than happy fɔ du dat. Bɔt a rili api se dis tin de bia frut, ɛn a api se i de rich wi pipul dɛn na Salon we na dɛn nid am mɔ. Bikɔs clearly, wetin wi de tɔk bɔt na wi yon, we nem dɛm. Yu no, wi gɛt wi yon advantages, wi gɛt wi yon facilities, bɔt dɛn nɔ gɛt dɛn ɔda. So at least if dɛn no se, a tɛl yu, bifo a bigin fɔm famili, a fɔ go chɛk o, dat de alon wi dɔn gɛt. If wi gi blɔd, as dɛn se, wan gren fayv blɔd, so i go sev tri pipul layf. Just think about that. Ɛn wi no se if yu sev wan individual, it's like you save the whole world. And again, if yu tek an individual in layf, yu nɔ tek am, yu no, lawfully, which is never the case, clearly i pɔsibul se na di ol wɔl naw yu dɔn tek layf frɔm. So it just goes to show you that we're all in this together. Lɛ wi jɔyn an, lɛ wi kam togɛda ɛn push dis tin fɔwad. Bikɔs na wi nɔmɔ go fɔ bɛnifit frɔm am. From the point of view of that jamba, marijuana, cannabis, as far as I know, because of the pain probably, yu go se dɛn kin gi dat. Bɔt to se jamba de actually gɛt ɛni influence on sickle cell, well, I tell you what, maybe if di pɔsin ebul fɔ fɛn ɔt di evidence, medical evidence, wɛl, yu go gɛt fɔ mek mɔni o. But as far as I know, na onli di fakt se di pen kin so bad. Ɛn similar to we pipul dɛn gɛt epilepsy, dɛn gɛt da medicinal cannabinoid we dɛn de gi to pipul dɛn we kin actually kɔntrol di seizures dɛn, di fit dɛn. Bɔt wi no wetin na di adverse effect of cannabis, bikɔs wetin du, i addictive. I kin kɔz psychosis, i kin kɔz schizophrenia, you name it. So na tin we yu want fɔ tek on board bikɔs yu gɛt sickle cell attack, a tink se yu better off taking morphine and ketorolac dan fɔ go bigin go pan jamba we sɔntɛm gɛt adulteration pan am, we sɔntɛm gɛt impurities we kin kɔz yu mɔ am. So na mi yon take on that. Please, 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 nɔ dive into that. Yu gɛt better things to do. Ivin if dɛn gi yu tramadol na Freetown, i far bɛtɛ dan fɔ go tek da jamba. I can tell you that for free. Thank you so much for that. Thank you very much, Doc. So if sɔmbɔdi want gɛt ay, gɛt ay naw, bɔt nɔ yuz sickle cell as an excuse. Uncle Doc, unfortunately, a gɛt wan mɔ kwɛstyɔn. Dɛn Auntie Yami de mek sɔm valid points in the chat. So I will give yusɛf a 1 minute roundup before we go, please. Yeah. Sure. Mr. Jibril, a si yu an de ɔp, sa. Mek am kwik, pliz. A beg. Wi dɔn rɔn out of time. Wi dɔn go way, way over. Normally I can discipline, but today, apologies. Yes, sir. Mr. Jibril. Okay. Yes, sir. Brɔda John, a tɛl yu tɛnki ɛn a tɛl ɔl di spika dɛn tɛnki. Ɛn plɛnti tɛnks go to mi dadi we sɛn mi dis sɛshɔn, we in de na England de, mi de na Germany. Ɛn plɛnti tɛnks to Dr. Kamara fɔ in prezenteshɔn ɛn ɔl di spika dɛn. Ɛn i very, very educative. Ɛn Sista Adija, a wan lɛ yu no se nɔto yu wan gren de insay dis pɔt. Wi ɔl de insay di pɔt. Misɛf gɛt pikin we na sickle cell patient, bɔt tank Gɔd, Germany ya we wi de, yu no, ɛn dis pat ɔf di wɔl we wi de, wi gɛt gud medications dɛn. So misɛf gɛt gyal pikin we insɛf na sickle cell patient. So a jɔs want, yu no, gi yu mi shoda, lɛ wi ɔl ol wisɛf togɛda ɛn fɛt dis batul. Ɛn na batul we wi go win by the grace of Allah. Ɛn yɛs, ɛn Auntie Yamide, nɔ sɔprayz if yu gɛt a kɔl frɔm Germany bikɔs a jɔs dɔn tek yu nɔmba. A dɔn sev am na mi WhatsApp. So a go kɔl yu at any time for more advice. So a tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ dis sɛshɔn, especially Brother John and Mr. Kamara ɛn ɔl di spika dɛn. Ɛn plɛnti tɛnks to mi dadi we infɔm mi bikɔs i no se a gɛt sickle cell pikin we, yu no, wi de on the battle. So plɛnti, plɛnti tɛnks to una ɔl once more. Lɛ Gɔd gi wi ɔl di blessings, especially di host, di dɔkta dɛn ɔl we de na dis sɛshɔn. Ɛn wi we gɛt sik pikin dɛn, lɛ di Almighty gi wi di effort, lɛ wi ebul fɛt dis batul. A tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Thank you very much. God bless you too. Yɛs, Auntie Yamide, yu mek sɔm pɔynt dɛn na di chat. Yeah, I don't know if yu want yuz couple of seconds and just say it verbally so pipul dɛn go yɛri, pliz, ma. Auntie Yamide? Oke, yeah, a dɔn unmute. Yɛs, a dɔn fɔgɛt wetin a put na. Wan ɔf di impɔtant tin dɛn, ɛn a tink wi dɔn tɔk bɔt dat, ɛn Adija too also touch on that, that sickle cell nɔto ɛnitin fɔ be ashamed of. And as I say na di chat, by not telling pipul dɛn se dɛn pikin gɛt sickle cell, like, you know, at school and all that because of the shame, that can cause a lot of trouble bikɔs mi ivin no a sista, Nigerian, not Sierra Leonean, we nɔ bin tɛl in sibling se in pikin gɛt sickle cell. Can you imagine two sisters ɛn di wan we in pikin gɛt sickle cell nɔ tɛl di ɔda sista ɔntil da ɔda sista gɛt pikin wit sickle cell, na in i no se di gene de na dɛn famili. That is how that happened. I can tell una so many stories about that. And, you know, wi nɔ fɔ shem bikɔs, as a se na di chat, by not wanting to talk about it, wi nɔ de gɛt di rayt resources and directed towards sickle cell, bikɔs di bɛst pipul we ebul tɔk ɛn gi testimony na pipul we de liv am, just like what Adija did. When I do media, I can take pipul we gɛt di kɔndishɔn wit mi on TV, because you don't know it till you feel it. So please, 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 thank you again, Adija. A dɔn tɛl am se lɛ i kɔntakt mi. Wi de du a lot of things with parents. And we have a children's holiday, the Sickle Cell Society. Wi na charity, but you know, we usually have an annual children's holiday, but obviously because of the pandemic, everything is online. So we do a lot of online events as well. Just go to our news section. Wi dɔn de du a lot of Q&A on COVID, bikɔs wi gɛt a lot of questions about COVID and sickle cell. Di pipul dɛn we sɔpoz fɔ shield bikɔs dɛn de na di clinically vulnerable group. So as I say, a dɔn gi una details, una no usay a de. And Valerie is on, mi helpline officer is on as well. So she does a lot of the answers to your questions. Super. Thank you so much, Ms. Yamide. Bravo. Thank you very much, ma. Yu jɔs dɔn gi mi wan tɔpik. Thank you very much. If yu nɔ maynd, a tink se wi go tek yu ɔp on dat. Sickle cell and COVID. Absolutely. No, a dɔn mak am dɔŋ, i de na mi pepa. Brilliant. Wɛl, a nɔ no wich wan wi de gɛt di nɛks Q&A, bɔt a shɔ se sɔntɛm wi go gɛt wan soon we wi gɛt ɔl di. Fantastic. This is what we're talking about. That's it. Brilliant. That will be brilliant. Oke, di las pɔsin naw we a nɔ go to yet, na Dr. Aziza. Dr. Aziza, yu gɛt ɛnitin we yu wan pas to pipul dɛn bifo wi sayn ɔf tide? No, just to say thank you, thank you una ɔl fɔ, a gladi fɔ si una ɔl, and yeah, let's keep talking about this. Wi gɛt fɔ tɔk, wi gɛt fɔ stɔp da blem kɔlchɔ, ɛn wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ lan. Thank you very much, ma. A bin jɔs want lɛ yu sho dɛn nɔmɔ se yu klɛva, na in mek. Oke, ɛvribɔdi, una tɛnki, tɛnki, una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we una ɔl atɛnd tide. Yu no, duya, lɛ wi pas di mɛsej. Dis rikɔdin go de on YouTube. Una pas di mɛsej. A no se a lot of people in our community de sɔfa frɔm dis. Pipul dɛn de sɛf na awa kɔmyuniti, sɔm ɔf wi we de na os so nɔ ivin no se sɛf se mebi wi gɛt di tret. So duya, lɛ wi pas di wɔd, lɛ wi ɛdyuket wi pipul dɛn. Until we meet again in a fortnight. Wɛl, i nɔ go bi fɔtnayt bikɔs Krismas. So di nɛks tɛm wi go si naw na di Nyu Ia. So I wish una all a Merry Christmas and a Happy New Year. Una gud nayt. Thanks.